ริง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวค่อยตีดิเราตีเลยแล้วค่อยไปหาครับเฮ้ยคำนวณด้วยครับผมไรยังเลยไรอะไรสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม นะเราเรียกคนแล้วให้เราเนื้อนะเน้นโจมตีกับความชำนาญท่าหรอนั่งไล่เปลี่ยนของกันนั่งนะนี่พลังเดียวความชำนาญชาติตึ๊บวันนี้หรอหาเราเยอะๆความชำนาญชาตินะทุกคนนั่งได้ไปขวาก่อนไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะโอเคมานั่งบอกของทีเล็กทีน้อยตาละไม่รู้ว่านั่งแบบใส่ของถูกเปล่านะแต่นอนเน้นจำเนียบครับทำนานข้างนับไปหมดเพราะเราต้องใส่ของถูกอะจริงเดี๋ยวก็ใส่ใหม่แปลกันโอเคประมาณโค้ดเราบอกแล้วต้องแปลเปลี่ยนเท่าที่มีตอนนี้อันนี้แหละเล่นหน้าเปล่ามันเชื่อมั่นLights out. You.
see that coming. โอ้ I'm going in. Judgment. Flee. เรียบร้อยไหนโอ้ไทยใหญ่มากอัพเลเวลอาวุธเหรอเราอัพเลเวลก่อนดีกว่าเนื้อดอกเนี้ย Ow. Where did that come from? หาเขาแนะนำหาได้แถวสตอมเทเลอร์แล้วเงื่อนไหนครับเนี่ยเนินคำถามอะ Benny's Adventure Team, assemble. เราต้องYouTube Or not. อ๋อสตอมเทเลอร์อ๋อโอเคไปดู YouTube มา Ow. ไอ้ข้างบนเหรอสิมันก็มีชื่อบอกอยู่ด้วยว่ะเดี๋ยวเราว่าไปแล้วกันทุกคนทำไหนดีถ่ายออกมาแล้วเดินไปแบบพอดีเลยร้อน You can't run. แล้วเราอยู่แถวไหนอะต้องมีอะไรวะเพราะอยู่ที่กล้องก็หันแบบ200 องศาได้หลบรอบพอดี Surprisingly useful. ไม่ชูใช่ป่ะมันบอกว่าดอกไม้แดงๆดอกก้านหนึ่งหาในพื้นที่แห่งนี้นี่ไงเจอละโอ้ตรงนี้ไม่กล่องยังไม่เปิดหรอโอเคมาระหว่างเนื้อพลาดMark 2, absorption test. เรียบร้อย That's what I call treasure. นี่ไงเจอละดอกอีกดอกหนึ่งน่าเลยดอกหนึ่งปะสวัสดีคนดูด้วยนะครับผมเพื่อนกันได้นะ Off we go. เดี๋ยวเมื่อกี้มันเห็นดอกหรือเปล่าต่อจะตามหา Judgment. นี่ไงโอเคน่าจะครบแล้วเอาหรือยัง Benny's Adventure Team, assemble. แล้วเรียนแฮะเราจะกองโจรรับสมบัติขึ้นไปแบ่งเดี๋ยวคนนี้มัน Ow. Where did that come from? เราปาล์มกันทั้งปาล์มได้ปาล์มใช่ไหมกองโจรนี่จะไม่ผิดมันมีหลายที่ใช่ปะโอ้
อ้าวมันปีเสื้อไม่ได้เหรอเนี่ย You can't run. เอ้ยผมยังไม่ได้ทำอันนี้เลยเฮ้ยภารกิจอะไรวะเดี๋ยวว่าพี่ตัวนี้จะไปทำรายวันกันดีกว่านี่ไงโจรกลุ่มแรกไม่ใช่กลุ่มแรกเหรอ Judgment. Flee. อ๋อ Animal test 60. Yeah. Yield. อ๋อเรียบร้อยเก็บก่อนเขาบอกว่าเราต้องเจอเลเวล10ขึ้นเหรอไล่เหรียญเงิน Absorption test. You can't run. ไม่เป็นไรได้แล้วครับผม Let's light it up. อ๋ออะไรเนี่ย Judgment. Flee. ได้เหรียญเทาเอ้ยสีน้ำตาลเก็บก่อนเก็บก่อนปึ๊บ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  Huh? นี่เห็นไหมเอ้ยขอให้เอาพรสวรรค์ด้วยว่ะลืมอัพเลยเอาอะไรไม่ได้ตอนนี้ There's You no can't run. โอ้ Shiver. Animal hypostasis emulation. Animal test 63. Teamwork is dreamwork. ไม่โดนหรอ Yield. เรียบร้อยตามหมดปะเอาหมดแล้วแหละสรุปไปดรอปเปลี่ยนสิ่งที่ตามหาจริงเดี๋ยวเย็นเราค่อยเป็นลากอะไรเพราะว่ายังไงโจรน่าจะเจอทุกที่แหละที่เราไปทำเราอันเหมือนว่าเอ้ยนี่นะก่อนทำตะวันก้อนไหนก้อนนั่นแหละตีบอลก่อนเดซินเราเต็ม Good things come Yeah, to no. those who don't. ไม่ได้ไม่ได้อ๋ออ๋ออะไรนะครับอะไรเนี่ยนั่นเนี่ยก็ผ่านมาดีเก็บเนี่ยไม่ได้เก็บหมดมีไหมเปล่า Judgment. Do your worst. อืม Let's light it up. Adventure. อ๋อเรียบร้อยตามแบบปะอีกตัวหนึ่งหายไปไม่รู้ได้ตามแล้วแหละจริง You can't run. Grant us your blessing. อ๋อ I'm going in. เหมือนตีไม่เข้าเลยฮะที่เพียงไร Stand clear. อ๋อ Punishment. Enhanced animal module 75. ตาแหลงตาแหลงแล้ว Flee. Absorption test. Judgment. So you need โอ้ต้องแข่งกันเหรอ light it up. อ๋อต้องแข่งกันได้ Teamwork is dreamwork. ไอ้เงี้ยอะไรเงี้ยก่อนเฮ้ย
นแหละ You can't run. Yield. ที่ลำบากนะแต่แล้วผมรู้สึกว่าผมทำตามที่แบบคุณนานามิบอกว่ามีแรงขึ้นมานิดนึง Stand clear. จ You can't run. ริง Do your worst. โอ้โอ้โอ้จริงชอบเปิด Animal hypostasis emulation. It's teamwork is dreamwork. Let's light it up. Punishment. อะไรอะ Judgment. โดนตีล่าโอเค Too easy. เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนเอาข้างนอกหรอก You can't run. แต่มันมีน้ำแข็งจัดอะดิ We shall prevail. Let's light it up. Yeah, everybody น้ำแข็ง stand จัดตา back. แล้วล่าสุดอะไปโดน Stand clear. You can't run. Let's light it up. เอาหัวลงมา Teamwork is dreamwork. เอาหัวลงมา Absorption test. Lights out. Swirl. Mark. Judgment. Adventure time. Let's light it up. ไม่เลยต้อง Grant us your blessing. Yield. Everybody stand back. โอ้โอ้ It's gonna hurt in the morning. เอาโดนเลยเอาโดนเลย Stand clear. You can't run. Do your worst. โอ้ โอ้ Punishment. เอาหลบอ้าวหลบได้เหรอมาละ Going in. Flee. เฮ้ยเวลาต้องแข่งกัดได้แหละ Judgment. Do your worst. Absorption test. Enhanced animal module. Let's light it up. โอ้ We shall prevail. Flee. แกโดน You เลย can't run. เก่งแล้วเดี๋ยวคนนามิผมลองแบบดิลิกเอ๊ะเรียกว่าอะไรอาร์ติแฟกต์มันแล้วมันก็ดาเมจขึ้นมานิดนึง ใช่ใช่ดาเมจขึ้นมานิดนึงในใจมากเลยแต่ก็ตีแบบพวกมันง่ายขึ้นนะมันปกติอะที่ไม่ใช่พวกเมื่อกี้นี้ นะโอ้โห ไม่ติดอะไรไม่ติดแล้วเนี่ยเฮ้ยตอนนี้มันให้เก็บได้คนนั้นไม่กินข้าวเลยส่วนคนถ่ายไม่ได้กินเลยโอ้มันเยอะซะละไหนบิ๊กเกอร์บิ๊กเตอร์โอเค
ชอบเลยเควสทางของเนี่ยเราส่งได้เลยปะอะไรเงี้ยรับของที่ระลึกจากชัยชนะของอันนั้นหนึ่งโอ้ไปไหน You can't run. Yeah. You're Huh? exposed. อ๋อเคาน์เตอร์เหรอโอเค Yeah. Teamwork is dreamwork. ดู Stand clear. โอ้ Shiver. Yeah. Yeah. เขาจะยิงให้ก่อนนะปะ You can't run. เนี่ยไม่ทำอะไรอะรับของก็ของจริง Off we go ถามจริงมันตีแล้วโดนหรอปะ อะฮะอ๋อความยาวเลยคนละเรื่องได้เลย Squirrel. Mark. โอ้ Yeah. อ๋อ Everybody อัน stand นี้ back. ทำเควสดาวันสุดก่อนแล้วผมก็จะไปทำเควสในเรื่องต่อ Do your worst. Raise up your plasma. ต่อทำเควสนี้เสร็จก่อนแล้วกัน แล้วก็จะได้ไปทำเควสในเรื่องต่อ เอ๊ะเคยมาให้เดินมันนี่เคยผมเอามาขายหรือเปล่าก็คิดเองแหละ Huh? Judgment. ไปส่งเควสส่งเควสเรียบร้อย แล้วก็ตัวย่าน You can't run. เฟสติวัลนั้นมันแหละผมได้ผมไปสุ่มเรียกว่าอะไรเกมนะเกมนะ เรียกว่าอะไรวะอ๋อ อะไรไพรโมเจมหรอ Judgment. อ้าวถูกวะเนี่ยเดี๋ยวนะอ๋อก็อยู่นะมันดูไกลๆอ๋อผมมาใกล้เลยเลือกอันไกล You can't run. ปึ๊บมีอันนี้เก็บแล้วมีอะไรเพิ่มราคาบ้าง Judgment. รายการมันเตอร์ Huh? You can't run. โอ้เดี๋ยวถึงแล้วเหรอ ไหน Punishment. Animal test 60. Let's light it up. เอ้า Bleed. Teamwork is dreamwork. Do your worst. Stand clear. Yeah. เรียบร้อยวันนี้เสร็จแล้วจุดไฟคืนกัน โอเคต่อไปจะไปตรงนู้นโอ้จุดใกล้จะร้านพอดีโอ้
แล้วบอสเดินออกเร็วแต่ใจเลย Absorption test. Animal hypostasis simulation. Healing prayer. Flee. I'm going in. Stand clear. You can't run. Do your worst. Let's light it up. Adventure time. Absorption test. Yeah. เรียบร้อยตายเลยโอ้ย Teamwork is dreamwork. Let's light it up. Lights out. Judgment. Animal test 6308. Enhanced animal model. Grant us your blessing. You. เรียบร้อยแล้วก็ที่สุดท้ายไม่ต้องอยู่ข้างบนอีกแล้วไม่ชอบเลยอันนี้คือที่ทำลายใช่ปะถ้าทำลายก็มีปัญหาแล้ว Going in. เรียบร้อยแต่ถึงแล้วเราฟังเสาเลยด้วยจริง Shiver. Too easy. Absorption test. เรียบร้อยฟังเสาเรียบร้อยแล้ว Do your worst. Let's light it ได้ up. ของหรอปะนี่ได้โอเคแล้วก็ไปส่งเควสเลยด้วยอ้อเลยอีกเหรอไม่นะอ๋อเสร็จแล้วทึบเอ๊ะอาหารมันปลดล็อกสดอะไรมาอย่างปะดูก่อนมีส่วนไหนใหม่นี้นี่ไงซื้อให้หมดครับ Judgment. แล้วก็ใช้เลยเอ๊ะสูตรไหนเลยสูตรอ๋อนี่เฮ้ยอันนี้มีเยอะมากเลยไม่ใช่อันนี้มันเอามาได้วะไม่ผิดลืมมาแล้วนี่ไงไอ้ฟันนี่มันเล่นไม่ได้หรออ๋อขนาดนั้นดิเราแรกเลยโอ้มันไม่มีกดแบบทีเดียวเหมือนนี้หรอพันไข่โอเคเรียบร้อยเราสุ่มได้แล้ว Work hard. ใช่ปะสุ่มธรรมดาได้อะไปได้เลยได้ดาบมาไม่รู้ดีเปล่าเก็บไว้ก่อน That is what life in Mondstadt is all about, isn't it? ไ
เอ๊ะอะไรเนี่ยแบบยูมันจิยกหัวใจให้เหรออะไรเงี้ยด่าที่ผมได้มาเมื่อกี้มันดีปะมาเราทำให้รักมันต่อแล้วเนี่ยมันมีวิธีอ่ะเพื่อนๆเต็มเป็นหน้าเร็วป่ะนะนวดเผื่อมีอะไรไงเดี๋ยวก่อนไปภารกิจขอแวะกล่องตรงนั้นก่อนละกัน You can't run. เดี๋ยวไปขอแวะกล่องตรงนั้นก่อนWe shall prevail. Flee. Everybody stand back. Squirrel, Mark 2. Stay clear. Judgment. Yield. เรียบร้อยไปภารกิจต่ออ๋อต้องขึ้นไปเหรอหรือเปล่าฮึบนี่พอบีอีกแล้ว It's more ruin guards and abyss mages. Dane was just saying how these ancient machines are from cotton. So, No, these ruin field tillers? What a strange name. อะไรเฟลเทเลอร์ชื่อแปลกจังใช่ปะว่าคืออะไรวะเราต้องตอบข้อความแบบฮาๆแล้ว It's not like you think. Field tiller was just a code name. The land is not. After the destruction, they wandered aimless, perhaps resonating with the sorrow of other civilizations lost to time. They found their way to various ruins across the land, where they lie dormant. That sounds so sad. โอเคมาละอะไร Once you understand more, those details won't mean much to you. But no matter their past, all that remains of them now is the danger they pose. So destroy them all. เอากำลังน่าบันเทิงเลย Animal test 63. Teamwork is dreamwork. Do your worst. Yield. Hear my prayer. เราย้ำมาเพื่อนว่าต้นมะขามมากเลย Absorption test. ปึ๊บโอ้เป็นไรอ่ะโอ้ You can't run. โอ้ยจะตายของจริงอันนี้แบบEverybody stand back. เฮ้ยโอ้มันหมุนตัวโอ้เตะน้ำมาแล้วโดนหมุนตัวของตะบะใส่ Animal test 6308. Enhanced animal. โอ้ใจเย็น Shiver. What a nuisance. At least ตาย1 ตัว let's light it up.
อ๋ออ๋อ This is just my. พรุ่งนี้มาไหมมามาครับผมก็จริงๆก็เล่นเกมทั้งวันแหละ Is this my final แล้ว job? พรุ่งนี้มาแล้วผมมาเลยเอ้ย Just a grace. จริงๆวันนี้ก็กะจะมาจริงๆก็จะมาเร็วกว่านี้ได้ครับวันนี้แต่เล่นเกมอื่นเพลินเกิน Absorption test. ร้านแล้ว Impressive. มีขอเวลานอกปะแล้วเข้ามาตีใหม่อะไรเงี้ยไม่ได้ขอเวลานอกแบบเดี๋ยวมาตีใหม่เรียบร้อยโอเคมันน่าเหลือตัวเดียวโอเคน่าเหลือแค่ตัวใหญ่ตัวเดียวละเมื่อกี้จริงๆถ้าไลฟ์เล่นเกมอะผมไลฟ์ได้ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันเลยแต่ผมเล่นอันนี้ไงคนไทยอยู่เนี่ยคนแก่ตาเดียวให้ก่อนเล่นเสร็จก็น่าช่วงเย็นพอดี Judgment. สวัสดีคอนโดจะเข้ามาแล้วผมเดี๋ยวครับเอ๊ะว่าอย่างไรแบบเงียบถ้าผมไม่ฟังผมฟังเพลงแบบที่ไม่ใช่ BGM เนี่ยผมลิขสิทธิ์เข้าได้เลยอ๋อพรุ่งนี้ไม่สอบเหรอโอ้สอบสอบตอนเย็นเหรอเพราะว่าถ้าผมไลฟ์ปกติผมก็จะไลฟ์ช่วงเย็นนะ You can't run. Judgment. รู้สึกว่าไลฟ์ผมน่าจะดีเลย์ในตัวการเล่นเกมน่าจะเยอะอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยผมไม่รู้ด้วยว่าดีเลย์เท่าไหร่เพราะว่าบางทีผมตอบไปแล้วคนเพิ่งรู้อะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยดูดีเลย์อีกทีนึง Judgment. โมดิไลฟ์ช่วงเย็นครับผมเดี๋ยวไลฟ์ไปก็ได้ถ้าขยันแต่ไม่ได้ขยันขนาดนั้นหรอก You can't run. เรียบร้อยมาแก้มือโอ้ Stand clear. Swirl. Mark. แม่โอ้โดนแฮะ You're exposed. เอ้ยแทงแข่งไม่ติดหรอ Let's light it up. อ๋อมันติดแฮะ Going in. อุ๊บ Judgment. Hear my prayer. Flee. แข่งไป Lights out. Do your worst. Yeah. เอ้ยวันนี้เล่นเรื่อยแฮะ Let's light it up. ดีมากเลย Everybody stand back. Yeah, you can't run. Yield. โอ้ยอีกแล้วอ่ะไป Animal hypostasis. Let's light it up. ถ่ายภาพ Do your worst. Absorption test. อุ้ยนี่รอบนี้ผมไม่ตายรอบนี้ผมไม่ตายCould it be a communication of some kind? แบบแต่ผมไม่ชอบบอลเมื่อวานอ่ะแบบที่มัน This หมุนแล้ว talisman มัน seems พุ่งชน connected to the ใส่ Abyss Herald. แล้วที่จะตาย But why would an Abyss Mage be carrying it? นั้นแบบไม่เอาจริงอันตรายครับอันตราย Perhaps it really does contain information about their operation.
engulf the faith of the enemy in flame. What? Is Loom of faith, the abyss, seem to be carrying out a large operation. ตอนนี้ The ระเบิด keyword แบบ here is ระเบิดครับ loom of ปุ๊บ fate. ปุ๊บปฏิบัติแผนการเนาะบางอย่าง Seems like they are still launching the operation, or rather, เอ้ย are กินชุด still น้ำต้นแน่ conducting preliminary tests. Loom of Fate? การทำทอยข้างตา Is it literally a เอ้ยการทำตาผมว่าน่าจะผ่านเคยฟังผ่านมาแล้วแต่ผมก็จะไม่ได้อยู่ดีเราลอง from ดู the ถาม horrible feeling ตัวปั้นกับหัว Paimon's been ที่ getting? มีเอฟเฟกต์สายฟ้า Those ตุ้ม eerie ตาม ruins are super likely to be related to this fate weaving. So Dane, I'm reading it now. An ambitious operation. เออ how so? In short, the first phase of the plan is related to Osio, Overlord. The overlord of the vortex? You mean that god in the ocean? เอออะไร What do they want with Osio? บางทีอ่านเร็วเกินไปก็อ่านไม่ได้ใจความในเรื่องอะไรสักอย่าง And I also know of the Abyss Order's role in the Storm Terror incident. ไม่เคยนะครับผม Though you may not have been aware of it at the time, you were thwarting an Abyss Order operation similar to this one. Last time it was Bessie's old friend. This Alam time na. it's a huge ancient ใช่ god. ปะผม The Abyss Order เก่ง keeps setting their sights มาก higher and ๆใช่ higher. Will the Abyss Order use their เขิน lies เลย and dark ต้องผมจะ magic บิด to แล้วไป corrupt ชม Osio, just as they did? No. From the contents of the talisman, this operation, they won't just corrupt Osio's mind. They also plan to use the ancient tech. Is that even possible? So wait, the Abyss Order wants to make some sort of cybernetic squid god of อะไร mass คนยนต์ที่ว่าส่วนบุก destruction? ยักษ์ใช่เราต้อง Very ว่าให้บอล few ก่อน people today truly understand the civilization. Only the abyss, the talisman's message, and the new core that shall replace the orb. The eye of the very first field tiller. It would seem so. ผมว่าเมืองสุดท้ายที่ไปน่าเป็นเมืองน้ำแข็งได้เลยฟูทุยอ่ะพวกฟูทุยตัวแต่คาดเดาแล้ว This whole thing. Yes. Thereby imbuing the newly born god with the power to อะไรคนล้มบัลลังก์แห่งอะไรเซเลเทียเหรอเซเลสอ๋ออาผิดเซเลเทียคืออะไรวะ Oh boy, the Abyss Order sure อาณาจักรเหรอ no ชื่อเหมือน one knows เมือง where นะ the first field tiller is. How about we take the information about the statue? Yeah, that tone-deaf bard Eh. is too difficult. โอ้คนโรนันเจียนเนี่ยมันเวล50แล้วฮะ Huh? โรนันเจียนเลย What's the matter? นี่ nothing. ใช่เหรอ Let's get moving. เอามาผมก็โรนันเจียนนะเอามาผมก็โรนันเจียนเดี๋ยวผมว่าต้องทำคนมามีครับผมให้ผมเปลี่ยนอาร์ติแฟกต์นิดนึงนั่นแหละเรียบร้อยตีแรงขึ้นเลยนิดนึงจากได้เป็น60เป็น100อะไรเงี้ย เฮ้ยก่อนไปภารกิจผมเห็นฟ้าตรงเสานู่นใช่เราต้องแวะไปเก็บก่อนเดี๋ยวน้องจะเหงาอยู่บนเสาคนเดียวอะไรเงี้ยให้น้องได้พักบ้างอะไรกล่องเหรอโอเคเจอกล่องดีดีครับ You can't run. โอ้ Praise us your blessing. Bleed. Punishment. อุ๊บ Judgment. อ้าวก็ผิดไหมก็ผมผิดโอ้ Stand clear. Let's light it up. Going in. Yeah, yeah. อุ้ยมันดูด Yeah. Do your work. เบรกแล้วรอบนึงละ Judgment. Yeah. ตีให้ไม่เข้าอ่ะทิ้ง Bleed. Absorption test. โบ๊ะ Yield. โอ้ยน้ำลมโอ้โดนดูอีกแล้ว Enhanced animal module 75. โอ้ Judgment. โอ้โอ้จะตาย Just watch. ตายไม่ไหว Light it up. ไป Teamwork เยอะก่อน is ไปเย็น dreamwork. หนุ่มเฮ้ยตาย We shall prevail. Bleed. เฮ้ยตัวหมัดตายแล้วตัวหมัดตายแล้ว Light it up. Animal test 63.
ถ้าแข่งมันถ้าแข่งมัน Yield. Let's light it up. Everybody stand เราหมุน back. ก็หลบไปได้ Vengeance. Stand clear. You can't run. Light แปะ Do your worst. เบรกนะ Judgment. Animal hypostasis emulation. เอ๊ะทำไมเรื่องมันเร่งขึ้นหรือผมคิดเอง Grant us this นั่นแหละครับ lesson. เราต้องลดเบรกจริง คือถ้าเกมไหนเราต้องการอะไรเราต้องลดเบรกครับจริงๆจริงแต่มันมีเกมหนึ่งนั่นที่ว่าผมมาสุ่มกระช้าแล้วผมได้ลดเบรกอะแล้วก็ได้คุม You ด้วย can't run. Let's อัน light นี้ it คือ up. พยายามขิงอยู่อะไรเงี้ย Punishment. Yeah. เอ๊ะทำไมมันอันเนี้ยมันแพ้ท่าอะไรทำไมโลกมันไม่แตกที Yield. ไฟไม่ Let's ช้าหรอ light it up. Everybody stand back. Judgment. Do your worst. เรียบร้อย That felt เรื่องการส่งกระชานี่มันทำกันไม่ได้ you ใคร can't run. ใครมีเงินไหวก็อาจจะได้ เอ้ยผมชอบฝนตกมากเลยแต่ผมไม่ชอบฟ้าผ่านะตัวหน้ามาตัวพัมเลอร์เหรอโอ้ฝนไม่ตกในเกมนั้นในเกมฝนตกในเกม ในเกมลองได้พักแล้ว I suppose it แล้ว was ก็ว้าไปในไอตัวพันแรกเป็นอะไรเป็นท่าอะไรอ่ะผมไม่รู้ว่าตัวตู้หน้ามันตัวก็จะ5 ดาวเป็นตัวอะไร judgment. ตู้หน้ามีตัวนี้ปะน้องเกมอ่ะ A huge ท่าไฟปะ statue, น้องเกมอ่ะ a ใช่ปะ grandiose ชื่อน้อง cathedral. เกมปะ The people Kim of anh xài, Mondstadt không clearly chỉ spent chi a là great xài chi deal of nó. resources and energy ที่ to มันคุมหัว construct. But how aware of this was the animal เอ้ย archon? คุณ This doesn't ask for anything ถาม in ว่า return. การย้ายเกมมันไม่ใช่ทางออกที่ดี เพราะว่า We're about to ถ้าเรา enter ย้าย the เกมเราก็กลับมา Don't say anything bad about the animal เรา archon. ย้ายไม่ได้ And actually, the animal archon is เดี๋ยวเกมจะได้เรากลับมาเราย้ายไม่ได้หรอกเดี๋ยวเนี่ย You are the honorary knight of Mondstadt. They will shoot. Having me tag along would only make ตัว them หน้าไฟเอาไฟ suspicious. ไฟนี่ตัวใหม่ปะน้องเกมหรือเปล่าชื่อถือหรือเปล่า Correct. And just as our little friend said, I might say something bad about the church at any time. When a non-believer steps onto holy ground, the result is I have never received the favor of the gods, and that's enough about that. While we've been chit-chatting, the Abyss or okay. Then we'll just go in ourselves and ask around. I should warn you about what the Church of also meddling in the affairs of the Abyss เออ usually doesn't เดี๋ยว end well. แล้ว for แล้วแฝด anyone. พี่เราที่ยุ่งกับบิตจะจบสวยหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยจริง ไหนเพื่อกับเบอร์บาร่าหรือตัวที่ยิงธนูไม่รู้จักเหมือนกัน ตัวนี่ปะผมตัวส้มเหลืองปะ But I
should first make it clear that if you need to borrow the Holy Lyre to Hermel again, we cannot oblige. It seems she แค่ตอนนั้น hasn't ปะรถไฟ realized it's just an ยิงรถไฟ illusion. คือตัวหรือเปล่า Oh, we're here to ask some questions about something. Barbara, have you heard about the first field tiller? What's that? Of course you wouldn't know anything about that. Okay, next question. Has the church ever walked? You're here to ask about that old story? Well, I didn't expect เอ a อ long ถาม time แล้วว่า ago. เก่า There was indeed เคย one มีอะไร statue of อะไร the sun that Stardust disappeared of one the night Seven without a trace. หายไปกลางดึก Nearly every member โจร of ย่อง the เบา church ชัวร์จริง joined to search for it, but it was never found. โจรย่องเบาบุกเข้ามาขโมยของ In the church's records, as you might assume, อืม this incident has been called, of course, Nothing? So do you have มี any คำ other ถาม clues? ที่ยังคงรอคำตอบอยู่นะ other strange stories. หรือเปล่า Not sure. The tyrants? Oh, this refers to a time of great danger that engulfed old Mondstadt, a place many, many years. Balls of fire? People at that time, this strange phenomenon continued for about a year. Huh? No one was ever able to solve it. It just gradually ceased on its own. Right. Perhaps it was something else that caused the disaster. Anyway, this incident might not be ใครเอ่ย related to ไม่ the รู้ lost เราจะไม่ statue นั of บเขา the เงิน Seven, ขอเข้า but โล I กด้วย just can't think of any of... แต่เราทำเควส There's หลักไม่ได้ that pointless work. Oh, Rosard, If you're looking for the Knights of Favonius, they're busy with those monsters again. those monsters? Those monsters รัก that ที่ใครไป Indeed. ค่า they're gathering in Wolvendom, causing great unrest among the wolves. Could it เอ้ยมัน be ตัวละคร that the โมเฟเร Abyss ให้เรา Order เล่นนี่ is น่ะ targeting the spirit of Lupus Boreas? As for what purpose, I can't say for certain. Master Jean has already headed off to Wolvendom. I must also begin to make a move myself. Then I will go as well. Master Jean said you should stay at the church and continue your work with the clergy. ข้างนอกเจนจีนอะไร You're หรอ also a member of the clergy. Right. We'll go give Master Jean a hand. Oh, okay. But please, อะไรโยยเหรออ่านว่าโยยปะโยยมิยะปะยะโยอิมิยะอ่านว่าโยอิมิยะหรืออ่านว่าโยยมิยะ ไปหามาแล้วอ๋อไหนปึ๊บอ๋อตอนนี้อ่านว่าโยยมิยะหรืออ่านว่าโยอิมิยะผมไม่รู้ดิเฮ้ยครับเดินทะเลอีกแล้วไหนเอ่ยปุ๊บ You can't run. I see. Has the this could very What is the... no, that unlike No. Osial, who was just suppressed, Andreas died long ago. Today, it is just his spirit that stands guard over Wolvendom. The Abyss Herald may just be targeting the spirit of Andreas in an attempt to garner some information. ไหนเอ่ยไปที่โบเวนดอมที่ไหนเอ่ยโบเวนดอมอ๋อทุกคนอ่านไม่เหมือนกันยังไงอ่ะมันมีชื่อถูกต้องปะผมอ่านเป็นโยยมิยะแต่ไม่ก็โยอิมิยะเขาเรียกว่าอะไรหรอเอ๊ะ Disorder! Don't underestimate the enemy. Let's take them now. ร้อน Teamwork is dreamwork. Let's light it up. Absorption test. Judgment. Glee. อ๋อตาย Whew. There sure are a lot of enemies around here. The closer we get to the target, the more enemies there เยี่ย are. ม Fits the Abyss Order's style. Yeah, let's go. I'm เดินร้าน
เอ้ย Huh? เดี๋ยวนะนึกว่าตอนแรกผม Why ไม่ได้อ่าน not? Is it because you're afraid of fluffy animals? ก็สัตว์ขนมีขนสีชมพูขนฟูขนฟู It has nothing to do with wolves. It's because Boreas was an ancient god, yet he willingly became a servant of the... I cannot possibly agree with his actions. I don't desire any interaction with him. Besides, you're the one people like. I'm less likable. เอ๊ะใครเอ่ยชื่อคนจีนแต่ไม่รู้ใช่คนจีนจริงเปล่า I have no problem interacting with people, but interacting with gods, it's just my opinion, but a word of advice. You shouldn't place too much trust in them. But at the same, even if the god in Don't trust them and don't hunt them. That's... lest I repeat the fate, Huh? the destruction, well, Up, there he goes. What a strange man. Boop. Yeah, that's true. You also keep your guard up against unfamiliar เออที่ได้ gods. แนะนำตกลงเทพที่ At the rite of ได้เล่าเราตอน dissension นั้น in Lille, เป็น your decision เท was พอะไรวะ very similar to what Dane would do. เขาเปิดเผยอย่างเทพที่ได้ล่าเรา2 คนก่อนจะแยกจากกันเนี่ย Honorary Knight. Paimon, what are you two doing here? Oh, Master Jean! อ๋อ So อ่านมาจีน glad เนาะ we โอเค found โอเค you. Rosaria told us that you came here to fight the Abyss Order, so we came to help. Then your help is greatly appreciated. The Abyss Order, I just scouted out. Rosaria told me, but the Abyss Order and Boreas. What is the connect? They just like to cause the Abyss Order already went after Deval. เพื่อขยัน But ได้นะครับ regardless, whether the reason behind Honorary Knight, please this God's spirit. Okay. เดี๋ยวเราให้คนเล่นอย่างเราจัดการแล้วจริงอ๋อนี่ไงครับได้แล้วก็วางครับหรือเปล่าเอาวางไม่ได้หรอที่ว่าชุดดอกไม้ปึ๊บเรียบร้อยโยอีมียะเรียกสั้นๆว่าน้องโยยเหรอเปล่าเอาเสียงถูกนะเอ้ยเขาบอกว่าเอาเสียงถูกอยู่นี่โยอีมียะ You can't run. แค่เดินผ่านมาไม่สู้ได้ปะเปลืองเสียเวลา Judgment. วิ่งแล้วไปสู้ยังไม่มีของอะไรให้รู้แล้วไม่สู้หรอกนะหยุดไล่ตามยังอ๋อน่าหยุดแล้วแหละ You can't run. อ้าวแบบคิดว่ารอดไปแล้วแบบเดี๋ยวมีของอะไรให้เอ้ยน้องหมาโดนอะไรครับเนี่ย Look, over there, it's Razor. And the Abyss น้องหมา Herald. โดนอะไรครับเนี่ยโอ้โห You not welcome here. เราเพิ่งมาเราก็ร่วมตัวแล้ว So, the wolf's wretched spirit likes to raise น้อง wild หมาที่เหลือแค่เป็นย้ายอย่าง fowl. นั้นน่ะ You claim to be a guardian, yet your once sharp claws have clearly dulled since your ลองดู days of นี่คืออะไรอะ godly ให้ผมลอง glory. ดูอะไรอะ If you serve us, we can restore your divine powers you once held เดี๋ยว in the อันนี้ถ้า past. เจอแฝดน้องอย่างเราต้องถอยแล้วปะแบบพี่ห้ามไม่ทำร้ายอะไรเงี้ยใช่น้องเร็วโอ้ได้เลยโอเคใช่น้องเร็วใช่ปะโอเคเราเรียกสกิปแล้วดังนั้นอะ Wolves never surrender. But this ใช่ can't แล้ว go มาป่า on. ไม่มีทางเขาก็หอยใครเดี๋ยวเราต้องโชว์ความเท่ของเราแบบผมยืนเอง No matter how many times you resist us,
ว่าจะพยายามกี่รอบว่าสนตาอยู่ดีเฮ้ย Shiver! You can't run! Do your worst! Going in! อุ้ยมาขอเฮี้ยวก่อนใจเย็นร้อนมันหลุดไปกันแล้วขอเฮี้ยวก่อนโอ้เหมือนมีตัวเดินไกลๆตรงนั้นนะน่าจะหลงกลุ่มแหละ You can't run! เพราะว่าใช่น่าจะหลงกลุ่ม Animal hypostate. Judgment! Yield! Let's light it up! ไปไหนอย่าไปไกลแล้วก็อย่าไปไกลด้วย Animal test 63. อะ Some Ui. punishment! อะอ๋อ You can't run! มานะมันตีพื้นมาอาจ Stand clear. Judgment! อู้ We shall prevail! Yield! Let's light it up! You can't run! I'm going in! เฮ้ยมันระเบิดพลังแล้วโอ้โหโล่ยังไงครับเนี่ย Let's light it up! โอ้โห Animal test 6308. ถ้าน้ำสิเลย You can't run! Enhanced animal model. เขาร้องให้หลบพอ Lights out! We go! Everybody stand back! หมุนกลับมาได้ปะเออเนี่ยเรารู้ใจอะไปไหนก็ Stand clear. You can't run! Grant us your blessing! เฮ้ยได้เก่ง Animal test 60. Teamwork is dreamwork! Let's light it โอ้ up! นี่ก่อนโอเคเรียบร้อยเราได้ทำงานปล่อยน้องหมาออกจากการกักขังแล้ว How fortunate for you. สวัสดีคนดูได้เข้ามาใหม่นะครับ How does an old spirit have such determined will? เอ้ยมองหน้าน้องดีๆก็น่ารักนะเนี่ย This เป็น is น้องห but มา a small unforeseen variable. น้องไม่ยันหมาเรื่องอะไร Our grand scheme will not be affected. It disappeared again. เอ๊ะ Thank you. You came เรามาถึงแล้วก็ได้ just ช่วย in คนเลย time. อะเรียกว่าไม่ขอบคุณกันซะละ I am ashamed that you must, but still. The Abyss Herald underestimated. Lupus Boreas never refuses trial. น้องหมาดูตัวสั่นนะ Scary outsider. หรือคิดเอง Not respect trial rules. I too didn't. Wait. So you mean the Abyss Order had everything prepared to corrupt Lupus Boreas's mind? Thank you. In the future, my claws. ไม่ได้กับน้องแบบได้อะไรแบบร่วมสู้กับน้องเหรอแบบสู้ได้ทำกับน้ No, อง we ปะ heard about the danger. Besides Sure, coming to I pay no heed to the ใช่สู้กับน้องเหรอ contraptions เนี่ย of เอ้ยแพ้เล่น humans. สู้โลกกับน้อง It Mama. entered into my, but it. Mà không thấy I ảnh là lên số eventually nón lên. damaged it Có lý mẹ. greatly with one of my attacks. By the sounds of it, it's possible that could have been the very first field Missiles. เอ้ยเห็น I do not. It could. fireball. Anyway, it sounds like the first one was way stronger than the mass-produced ruin guards that came after. But in this store, Don't know. yes, you were a bit. We need to keep. Yes, I smell more danger. Bigger danger. You too. Also, be careful. โอ้ Well, there was Đẹp some rồi. good intel. Quick, let's go tell Dane.
เราจะไม่กดให้เสียเวลา น้องหมาแล้วนะครับน้องหมาถึงกับตัวใหญ่ถึงกับทำตัวเข้มๆก็ลบความน่ารักออกไปไม่ได้เรียบร้อยมีสลามตัวใหญ่ๆด้วยแค่นั้นละเอ๊ะเมื่อกี้มันเห็นดอกไม้อะไรหรือเปล่าฟ้าคิดว่ายังไงเอ้าเดี๋ยวมันก็มีที่วาร์ปดิตายละ There you are. Did you see Master Jean? I saw her, but purposely, Oh, as they both the didn't have Lion Fang Knight and acting. If I'm not care, but back to the matter. I see. Well then, we can more or less figure out where the first field tiller ended up. แล้วเราข้อมูลของฟิลอะไรอ่านไม่ทัน Just from the Lupus Boreas story? That information combined with a more comprehensive analysis. ต้องมา For ทำเป็นของ example, ไป the old story. Exactly. The strange story อะ told ไร to อ่ะ you by that เช้า young sister, ก็เรื่องราวแปลกที่ long เตอร์คนนั้นเล่า mistaken ให้ to ฉัน be ฟั a งว่า curse ก็เป็น rained เรื่องที่ down เขาจะ by ผิด a นะ deceased ก็เป็นคำ tyrant. สาปที่เกิดจากปฏิการไม่ต้องรับไปแล้วแหมมี3ช้อยให้เลือกแฮะแต่อ่านเมื่อกี้คือไม่ได้จำเลยอ่านผ่านๆนะพาดไฟรถไฟนี่ใช่นะปะน้องปลาระเบิดอะน้องปลาลูกไฟ ตัวเด็กน่ารัก Paimon gets ไซบอ it. พา So the tyrant's final fury was really just หรือ missiles เปล่า fought after Đúng rồi, it nó was thử nó. began. Back then, the people of Mondstadt hadn't. It looks like we need to make a trip to Storm Terror's Okay, lair okay. and comb the entire area. ก็เราต้องไปสถานที่ที่เรียกว่าสตอมเทอร์เรอร์ What do you mean? เฮ้ยจำอะไรได้ครับแม่ Yummy. คนนั้นยังจำไม่ได้เลย Oh, Paimon remembers too. We saw that abandoned ruin guards. อะไรวะอยู่บนยอดเหรอฮะว่าตรงไหนดีนี่กันไหนเอาข้างล่างเหรอตายละลงไงมีที่ลงปะที่ลงอ่ะ This is it, right? Okay then. Use your ที่ส elemental มรรถ set. ภาพเปิดอัตโนมัติเลย Ooh, so what did you see? Huh? Nothing? Oh, but Paimon was so excited. What's Eh. going on? Are you ประเด็น sure คื you อ did it ผม right? อ่านแต่ผมไม่ได้อ่านตลอด This อะ requires another ผมก็ไม่ใช่แบบสมมติอ่าน Using แค่ตอน elemental ไม่จำเป็น sight แต่ on a แบบไม่อ่าน field ตอน tiller is ตอน of จำเป็น no นี่ use ก็ because ส่วน it เหมื is อนกัน not นะ powered by the elements. Let me give it a try. เฮ้ยพลังอะไรครับเนี่ย And done. อะไรอ่ะ Wow. It's คอเหรอ The very thing Siapa? the Abyss Info. Herald has been seeking all along. The eye of the ดวง first ตาข field อง tiller. ฟิวเชอร์ All of the ruin guards today are just replicas of this machine. As the prototype, Oh, its ni bên to combat tấm bè rồi capability nè. was อ๋อ unrestricted. แล้วต้นแบบจะมีไอ้กลมๆนี่ prototype? Oh, Paimon doesn't know ส that วัสดีคนดู word. ที่เข้าใหม่นะครับ Is it another ancient term from Conria? As the Abyss Order has surmised, if this eye is Ni placed in meo the long hands tao. of the defiled เอ้ย statue, ผมเห็นแล้วผมเห็นเป็ and น if คอ the นะ limbs of ที่มัน Osial, จะมี Overlord of the Vortex, are attached to the and this newly born god will have the power to topple the divine thrones of แล้วมาหลังเซิร์ Celestia. ฟเทียร์คืออะไรวะ Yes. Then,
What should we do with this eye? แค่เอาไปให้ เอาไปซ่อนเอาไปให้เราไปให้ว่ะ I'll guard it myself. Huh? You? You may doubt me if you wish, but I must ensure it does not fall into the wrong hands. No matter where we may hide it, they will find it. Oh. But our work isn't done yet. To avoid any further repercussions, we must also take care of that defiled statue. หลังจากนั้นเราจะต้องจัดการกับรูปปั้นมนทินรูปปั้นกับหัวใช่ปะเพื่อป้องกันภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเราถาม We can't have the church get involved. Let's handle it ourselves. As for what I mean by take care of เอ๊ะ it, ทำลายได้ด้วยแฮะรูปปั้ naturally น I mean to complete. Destroy it? That's a statue of the เมื่อกี้เสียงเพลมอน As แบบ well as แบบ being เสีย a ง really important cultural relic, they're Thì nó ra hả actually lại? divine too. Well, good thing we didn't tell Barbara earlier. Otherwise she'd... Do the seven really expect me? Let's go back to those ruins ก and ลับไปที่โบ destroy ราณ the inverted statue. กลับ I'll ไป make ที่โบราณ sure it สอกับหัวโอ้เควสรอบนี้เป็นเควสเล่นยาวเลยฮะเป็นเควสให้เล่นยาวเลยก็คิดว่าไปได้เห็นกล่องนั้นอยากไปกล่องก่อนนะขอไปเก็บกล่องก่อนเราขอไปเก็บกล่องก่อนไม่ได้ You can't run. เดี๋ยวค่อยไปเรียนแม้ว่าไหนกล้องเอาน้องลงไปผ่านได้ยังหรือออกไม่ได้เลยนอนรักสุดแล้วเอ๊ะว่าไหนน่ารักสุดครับสวัสดีต่อนี่ก่อน Let's light it up. Absorption test. เอ้ย Homeostasis. เอ้ยโอ้ดีนะที่มันพุ่งมาทางนั้นพอดีเกือบไปแล้ว You. I'm going in. เรียบร้อย What? นี่มันโอเคแล้วก็วาร์ปไปโบราณสถานนี่ต้นหมอกเขียวเหรออ๋อต้นหมอกเขียวอ๋อหมอกมันต้องน่าจะเป็นลมน้ำมันลมเราได้ก็โดนมาแล้ว You can't run. เฮ้ยหน่อไม้เก็บไว้เก็บก่อนจริงเจออะไรแล้วเก็บหมดตอนนี้ไม่รู้ว่าอะไรใช้ได้บ้าง Yield. คือเนี่ยประตูเนี่ยที่เดิมหรือเปล่าวะจำไม่ได้แล้วลืมเดี๋ยวบอกว่าผมต้องเดินอันนั้นหลบพวกอะไรฟองสบู่ก้อนหินอะไรใหม่มาเลยไม่เอานะ So after all that running around, we end up right back Ê, here được à? again. จำได้ว่ารอบก่อนประตูฝั่งขวา We เปิด barely อัน escaped นี้ฝั่ง this ซ้าย place เปิด last time, and now we're strolling right back in. โอเคแสดงว่าเราต้องลุย Surely we ฝั่งเดิมแล้วแหละ must be some of the bravest adventurers in all of Tibet. That are the stupidest. หรือเปล่าว่าต้องลุยหรือเปล่า Statue. มันเป็นทางลง We แทน just แต่ need มัน to ก็ follow มัน the มีฟอง path ส we บู่ used to escape last time. That should take us right to it. Yep, that'll work.
แหม Let's go, and remember to be on your guard. โอ้โหตายละเก็บกล่องมาดีฟองสบู่เนี่ยเราต้องไปแค่ฟองสบู่ทิ้งกันเฮ้ยแต่แล้วมาเจอของแล้วเก็บเงินนะครับเอาไปต่ออัพตัวละครเนาะฟองสบู่มาก็มาเถอะจริงๆถ้ามีพื้นเหยียบนะเอ้ยเดี๋ยวโดนฟองสบู่โดนน้ำเหม็นแล้วเหรอตายละโหเนาะโอเคแต่ว่าเราต้องไม่โดนเนาะงั้นนะดูสิดูก่อนเราต้องดูการทำงานของฟองสบู่นะครับจังหวะนี้แหละเพราะว่าปึ๊บเฮ้ยไม่โดนเราจะตายมาแล้วฮะ Looks นี่ like ผม we're เก่ง here. ผมเก่งไงผม An ตายรอบเดียว eerie, lifeless, dark chamber. ก็ออกละ I understand the evil aura you were describing earlier. Be careful to not. You are just Ôi, as sẽ có được là vexatious as ever, ไม่เหมือนหน้ากันบ้างเหรอ enemy of the I sense your soul is stained by terrible bloodshed. Oh, and something far more กลิ่นความละลายจะคุ้นเคย dangerous. You reek of a corruption มันก็ฝากพี่เราชั่วสินะ familiar to me. Then we are the same. We're both dangerous. อ๋อมา It ถึ is ง your ดูสเลฟเหรอ words เดี๋ยว that forever ไม่ใช่แบ่ง reek เปล่า of เนาะ corruption. Time to silence you. ใช่แล้วน้องต้องน้องเจอลาบ Do your worst. เดี๋ยวนะ Yield. Flee. อยู่ดีก็เตะได้เฮ้ยจะได้เฮียวที Everybody stand back. เดี๋ยวมันเรียกพวกมาตายแล้วโอ้ไม่ชอบมันโอ้ผมไม่ชอบพวกอบิสเมด Lights out. Animal test 6308. You can't run. โอ้ Just a grace. ตาย Let's มอง light อะไรไม่ it เห็น up. เลยมองอะไรไม่เห็นเลยจริงเอ้า Going in. อุ้ย I have failed. ตายผมตายแล้วหนึ่งตัวไฟนั่นโอ้กระพริบ You can't run. At least work. ปั๊บโอ้ได้มาอุ่นในป้าของโอ้แต่เป็นจะเย็นได้มาอื่นบ้าง Let's light it up. Absorption test. โอ้ได้อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้ Stand clear. โอ้ Let's light it up. Ôi. Adventure time. ใจเย็นนะอู้ I can't afford any more bandages. จริงเราควรใจเย็นนะ Teamwork is dreamwork. Animal test 63. อุ้ยหลบก่อนขอยืนก่อนใจเย็น Let's light it up. โอ้อู้ Yeah. โอ้อีกแล้วไม่เอาเรียนมาแล้วพอ Don't break my glass.
Glasses, stand clear. Squirrel, mark. Let's light it up. Adventure time. โอ้สมัยไหนไหมครับแม่ผมอุ้ยออกมาตาแหลวแล้ว My research has ไม่นะคนจะเห็นคนที่กำลังจะตายแล้วช่วยส่งเดียวไม่ได้ Everybody stand back. ใช่รอบอ่ะนะถามจริงอ๋อใจเย็นลงนะ Light it up. อุ๊ Off we go. เดี๋ยวเราไม่ต้องตีวิทเมดดีแล้วเราแบบเล็งแค่ตัวบอสอะไรเงี้ยโอ้ Maybe this is just fate's ฮะกดตรงโลกกระเป๋าอ๋อเนี่ยเราต้องให้ตัวเดียวเบรกผมไม่ดีแล้วเพราะว่าบีเบรกอะปล่อยดีกว่าปล่อยไป teamwork is เอ dreamwork. อ Let's ไม่ light it แล้ว up. บีเบรกอะเปลืองเวลาคนเป็นเดียวพออุ้ยมัน Let's light it โอ้ up. อุ้ยโอ้ Let's light it up. Everybody stand back. ฮะพลังแห่งอาหารไหนๆร่มมันก็แตกละมีตัวเดียวเราก็ใช้ตัวเดียวแล้วแหละอุ้ยหลบ Let's Well- light it up. มาไม่ให้มาปัก Off we go. เฮ้ยก็ผิดเราต้องยัดอาหารเท่านั้นถึงจะรอดไปอีก I'm going in. โอ้มันเดินออกวงเขาเหรอ Off we go. โอ้โยนหลังก็โดนอ่ะ Let's Oh. light it up. Everybody stand Oh. back. เล่นเยอะมันมีโล่ ไม่นะ Let's You call light me. it up. ไม่ใช่ท่าตีโอ้ทำไงดีเอาน้ำแข็งมาตีได้ไหมโอ้มันหมุน3 รอบนี่ Adventure Oi. time. เป็นไงเห็นไหมเคยช่วยได้ Let's Oi. light it up. นี่แหละอดิเมตตาเนี่ย Teamwork is dreamwork. อุ้ยใจเย็น Let's Woo. light it up. วุ้ดอ่ะหลบได้ใช่ป่ะเมื่อกี้ Adventure Oh. time. แหมอุ้ยเกลียกายที่นี่เป็นไงตี I'm going in. เปิดได้มา absorption test. ตีนี่แหละ We go. Let's light it โอ้ up.
ได้เป็นน่ารักมาก That's not right. โอ้นี่เตรียมใจตอดโลดมัน Adventure time. Stand clear. โอ้โดนแพ้ Enhanced animal module 7. อย่าไปไหนนะ ไม่ติดไฟด้วยติด Everybody stand back. ก็แตกยังก็มันแตกยัง Let's look. เย้ดูซิก่อนเนื้อตัวให้ดูนี่คือเน็ตเพื่อเราตบมือแล้วเราเจอพี่ชายเจอพี่ชายCould that be? มันหรือว่าคนนั้นก็คือ Lumine. รอใช้คำไหนดีในที่สุดก็เจอพี่แล้วหรือรีบไปกันเถอะที่นี่อันตรายเราเป็นน้องที่ดีครับเราต้องเป็นห่วงไว้ก่อน Wait! He just blocked an attack against the Abyss Herald. Your brother and the Abyss? Lumine. Why are you with Dane? ทำไมเราถึงไม่อยู่กับเดนครับแสดงสองคนนี้รู้จักกันเนาะเราต้องถามไปต้องถามน้องเดนทำไมไม่ถามน้องก่อนอะไรเงี้ยนะน้องลูมินีเศร้าแล้ว Your brother knows Dane? น้องก็จะตามหาตั้งนาน Ether, we meet again. What's going on here? Dane knows him too? You shouldn't team up with this man. ไม่ใช่หรอว่าน้องไม่ควรมีอยู่ฝั่งเดียวกับเดทะเลป่ะผม Ether, คือเพื่อนร่วมทางกันนะครับเนี่ยแต่พอไปทำงานนิดหน่อยอาเธอร์เปลี่ยนไปเลย But it must be said. Don't try to stop me. อย่าขวางพี่แล้วก็อย่าไปยืมกับเดซเลฟ That อย่า man ขวางอาบี Dainsleif was the Twilight Sword, ด่าเป็นสัตว์สุด one of ท้าย the ว่ะ royal guards of the final dynasty of Conria. ซึ่งเมื่อ 500 500 years ปีก่อน ago, เขาไม่สามารถหยุดยั้ง he การสลาย failed to prevent ของ the destruction of Conria. คา A เรีย curse of immortality was laid upon him คาเรีย to forever wander the wilderness, while he ตอนนั้น watched เขา the ถูก people สาปให้ he มีชี was วิตอม supposed ตะ to และล่อน protect เล่ turn ใน into จอ the มาใน monsters of the ป่า abyss. You're saying Dane is from Conria? The same Conria that was destroyed ของ 500 เป็น years ชาวเมืองของ ago? คาเรีย And you said the people turned into โอเคไง monsters? อะ You're trying to tell พวกคนกลายเป็น Paimon มอน that สเตอ the ร์ Abyss ที่หมาย Order ถึง is อบิท not ออเดอร์ only related to Conria, but is actually the people of Conria and the whole thing เรียน about ขนม Dane เธอ being your enemy. Oh, Paimon's so confused. น้องเศร้าแล้ว เนี่ยแล้วก็ไปทำให้ลูมิเนต้องจะตามหาวิชัยก็ต้องแบบเดินทางหาความรู้เพื่อหาคำตอบแทนอะไรเงี้ยเศร้าเลยตามหาตั้งนานวิชัย Home. Yes, of course. ใช่แล้ว Home นั่น is ก็คือ wherever ที่ we ที่มี are เราอยู่ together. ยังไงล่ะ But I cannot go with you to the next world to find a แบบ new ไม่สามารถ home. ไปโลกต่อไปเพื่อหาบ้านใหม่ At least ได้แล้ว Not yet. เดี๋ยวนะก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ Until the abyss has แต่ engulfed ตอน the นี้อาเธอ thrones, ร์น่าจะนี่มั้ง my อะไร war with destiny will see no end. อ๋อเหรอ Listen to me, Lumine. I have already traveled through this world once. Once you reach the end of your journey as I did, you will see for คือพี่ชาย yourself เป็น the พูด true ว่า nature of this world. ถ้าเราเดินแบบจนที่สุดการเดินทางอ่ะเราน่าจะเข้าใจพี่ชายแล้วก็ไม่อยู่แบบไปหักขวางกันตรงนี้ปะ So we'll meet again.
Though we ตอน need นี้ not ก็ rush, ตามในเรื่อง sister. เกม I นะ have more มัน than มี enough 5 เมืองแล้ว time ปะ to เหลืออี wait ก 2 for เมือง you. ปะเหลืออีก2 เทพปะที่ยังไม่ได้เจอเทพหินสายฟ้าพืชน้ำอะไรวะ We have always ไม่รู้แค่ had enough time. เรื่องอะไรเรื่องอะไรเดี๋ยวเราก็รู้เองตอนไหนพี่จากไปแล้ว Left. Oh, don't be too sad. เนี่ยน้องเศร้าแล้วทำไมพี่เธอทำอย่างนี้ทำไม่ได้ At least we got some น่า really น้องเศร้า useful มากทุกคน information. Really? เราต้องข่มใจตัวเองไว้ก่อน At least now, as well as the 7, Dane is also a key part of finding your sibling too, right? มาหมายของการเดินทางเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งแล้ว That's right. By the way, what they said just now is all. Okay. Oh. Well then, ไพมอนพยายามปลอบใจครับแต่ไพมอนไม่มีสกิลการปลอบใจเลย first off, that Abyss Herald called your brother Prince. It seems like your ถ้า brother is ถ้าเป็น leading ถ้า the เราได้ไป Abyss ไทย Herald. รูบิเนียก็น่า Even ถูก the เรียกว่าองค์ Abyss หญิงเนาะ Herald answers to him. Still, we don't know for sure if he's the highest ranking leader in the. Also, your brother said that he wants to engulf the thrones and แล้ว go ต่อ to สู้กับกฎ war with กฎแห่งส destiny. วรรค์ที่อย่างเท่อะแบบกฎแห่งสวรรค์ Could it be he wants to destroy the 7 and the 7 nations? Next thing, turns out the Abyss Order monsters are really what the people of Conria turned into after their nation was destroyed. And Dane is from Conria too. คือประเด็น He อะ witnessed this, แบบ so เกม that's ที่มี why your เรื่อง brother ยาว said อะ that Dane is his มันชอบปล่อย enemy, ค้างคา right? ใจตลอดเลยนะ But if the monsters of the Abyss are the same people that Dane protected all those years ago, then why is he enemies with the Abyss Order now? Also, how come after all this time we've spent searching for your brother, it turns out he's on the side of the Abyss? เดี๋ยวเราต้อง What's แบบ up พูด with แบบ that? แบบข่มใจตัวเองก่อนให้มันดูเท่ Yeah, you're right. Then we can't let ourselves get down. Our journey's not over yet. Let's get a move on. If your brother wants, come on, traveler. Let's go. อยู่กับไพมอนตั้งนานน้ำทานไม่เคยสนใจไพมอนเลยเลเวลอัพแล้ว โอเคผมจะได้ชุบ2 คนในตาที ใช่ปะผมว่าตามนั้นเรื่องอะเราก็เดินทางไพมอนมานานนะแต่เราไม่เคยสงสัยไพมอนเลยนักทายไม่เคยสงสัยไพมอนโอเคไหนดูสิหนทางฝ่าพายุเราเหนือเดี๋ยวบอกว่าอ๋อเนี่ยไหนเราแวะเข้าเมืองก่อนแล้วกันนะไหนว่าภารกิจมันต้องมีเควสด้วยฮะเราค่อยแวะก็ได้เดี๋ยวแวะก่อนเราขอแวะส่งนี่ก่อนส่งเควสรายวันทำเสร็จหมดแล้วนะแต่ลืมส่งพึบตรงไหนว่า Judgment. ส่งไว้ก่อนลืมไม่ได้ Ad Astra Abyssa. โอ้เดี๋ยวค่อยกลับบ้าน Thank you for Ad Astra. ปึ๊บ Ad Astra. ไลฟ์มายังไม่ได้เลยอายการยังส่งไม่ได้ครับไม่น่าทันนะตอนเนี้ยเนี่ยพวกไพมอนไพโมเทียมผมไม่ค่อยได้เลยดิโอเคแล้วก็ไปที่เควส
กันต่อถ้าเพชรทันหน้าสมตู้สุดท้ายรอบสุดท้าย Are you okay? Paimon never imagined your brother would have sided with the Abyss. ว้า Well, ว keep your chin up. Paimon believes in both of you. And when the going gets เอ้ย tough, the tough get going. Right? หน้าตาของลูมินินะนิพันธ์หน้าตาของลูมินิครับน่ากลัวมากทุกคนตาคมใส่เลย He said we needed to reach the end of our journey. ไปจนถึงสิ้นสุดการเดิน Paimon ทาง bets he still has lots more แล้ว to สิ้นสุดการ tell เดิ us. นทางมันเป็นยังไงวะ And we won't find out what this journey is or where it will end unless we keep going. เอ๊ะถึงตู้หน้าผมจะเก็บได้กี่ตู้เนาะแต่นั้นนะส่งเป็นผู้นำของฉันอะไรครับเนี่ย Although, where should we สุด go เส้นสด next? รอ If we want to continue, oh, you mean you're right. After ปึ๊บ all, ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ everything that followed, all this confusion, it all started with her. เราต้องหล่อเทศที่มันทำให้ Paimon เรา supports แยก that จากแฝด idea. เรา Just Ding. the thought of it so sad. ต้อง Well, ฆ่าไว้ we've ruled out 2 gods so far, the Animo and Geo Archons. เราได้เวลาไปเมืองอินาสมาแล้ว Why don't we ask someone from Inazuma how to gain entrance? Oh, let's see what she... ทำไมมันเป็นสักใครวะหน้าบทที่2ถึงบทที่2แล้วครับทุกคนไหนเอ่ยมันให้ไปไหนโอเคท่าเรืออินาซึมะเมืองปิด let's go เดินทางแสงนำทางไปครับปึ๊บปึ๊บอ๋อชอบแสงทะเลมากเลย ผมเป็นคนชอบแสงธรรมชาติมาก Oh, hello. เอ้ย Oh, ใส่ผิด I ต้อง mean มา good fortune, right? I'm still learning to talk like a local. โอ้มันใส่ฟรีสิ Is there anything I can help มัน you with? ผมว่าไม่ได้ฟรีหรอกผมว่าเติมแต่ผมไม่ได้เติมจ๋าผมเติมพวกรายเดือนอะไรพวกเนี้ย Inazuma. Oh, so that's why you're here. Well, there is a way, Great! We came to the right person. but the chance of Ah. success is แล้วไพมอนไม่เอาเวลาไหน incredibly small. รู้จักกับคุณคนนี้ครับเนี่ย Incredibly small. It was in leaving Inazuma. All I had to after I'd escaped, but to my surprise, my journey didn't. That's right. เออ What a horrible... Well, Kanju... along with the other two, one of the obligations. Meanwhile, that it doesn't feel good to speak. What I mean to say is, เพราะเดี๋ยวคนที่พาเราไปเมืองอินาสมานี่เป็นของคนของเมืองอินาสมาไม่ใช่เหรอจำไม่ผิด you should abandon your plans of trying to get there. You should know that this, and even if you did, Seems like they really don't want anyone setting foot in Inazuma, ไหน huh? they only set that up. But if you really, that's not what I meant. Voyaging far and wide. But it's an armed... That part is up to you. If you're able to persuade their the Alcor is the flagship of the Crux fleet. I heard that. Then there's คือ nothing 86 to โลก lose. Let's go find เรา Prince คง and ไม่ Fable. เกลือจนแบบไม่ได้หรอกนะจริงเนาะมีการันตีปะไม่มีการันตีอ่ะมันให้เราไปไหนโอ้โอเคโอเคเดี๋ยวนะเปิดจุดตรงนี้ไว้86 โลได้ไม่ได้ก็มาลุ้นในร้านเกม Judgment. โอ้เกมค่ายพีเวิร์ดใส่พีก็เล่นได้อยู่ไม่ใช่หรอเพราะว่ามันก็แจกเยอะนี่เห็นไหมผมปีนเขาแล้วล่อนไปเดียวอ่ะน่าถึงจำได้ว่าตรงนั้นผมเคยผ่านไปได้อยู่ปึ๊บสวัสดี ตรงนี้สวัสดีสลามน้อย
อ่ะตรงนี้แหละน่าถึงปะไปเอ๊ะเราต้องไปฝั่งซ้ายครับเพราะว่ามีเชือกอยู่การันตี70/90ป่ะเอ้ย70/90นี่คือการันตียังไงอ่ะแบบมันไม่มีแบบตายตัวว่าครบ80แล้วจะได้เหรอหรือยังไงเฮ้ยเพลงในเกมเข้าบรรยากาศตอนกับการแบบเสียใจหรือความเศร้าของรุ่นพี่มากเลยเพลงนะในเกมอะไหนเอ้ยให้พบกับอะไรเบโดหรอคนไหนนี่ไงเฮ้ยพี่ครับพี่เราต้อง What have we got here? ขอพรว่าไม่ Wait, ให้ I มันเละ know you. You're that traveler, aren't you? The one who fought against the Fatui and Osile, right? Ningguang told me about you. A traveler of great insight and remarkable skill has saved Liyue. She's a hard one to please, so praise from her is high praise indeed. I remember thinking at the time that it'd be good to meet you in person. Judging by the clothes on your back and this floating thing, I guess that time has come. Hey! The name's not floating thing! It's เฮ้ย Paimon! ฝนตกซะด้วยแฮะอ๋อ Fascinating เพื่อน being. เคยการใส่ฝน You two Thầy give mi off thế not này. only the essence of wind and earth, but also of แล้วแต่ดวงถ้าดีหน่อยก็70ถ้า70ก็ถ้าแย่มากหน่อยอ๋อก็ The fragrance of what now? 90ฝนตกแฮะ That's the weirdest Đang bên nhà cả compliment liền. Paimon's ever heard. pay it no heed. I mean Phá no phả need to rồi. say I am certain that it is by fate, not chance alone, that we should meet. And that gives our ไอ้ encounter ที่ผม meaning. เดี๋ยวผมมาโชว์สุ่ม10 โลได้แล้วผมจะได้อะไรเล่นมา โชว์ดวงอะไรเงี้ยอ่ะไหนอะ I prefer other means of entertainment. This young man is Kaidahara Kazuha, a temporary addition to my crew for reasons I won't bore you with. With this fine ship and the soft sea breeze, would it not be romantically irresponsible of me not to acknowledge it with a... No, I can't argue with that. Okay then. Once the class. Only Gamelan if the Gang mood Lia. takes me, of course. Poetry for poetry's sake tends to lack meaning. Hey, you don't want to pass this opportunity up too easily, especially seeing as our great hero here might be in attendance. Oh, wait a minute. What's the clash? Also, just to clarify, by great hero, do you mean... I thought you might be here to sign up. You're telling me you've never even นี่ heard of it? อันนั้นเขาเรียกว่า The Crux Clash is ใช้ a ดวง martial arts tournament ใน that ปี I นึงไปหมด hold. แล้ว There'll be a ลูกน่ะ whole bunch of Ding. folks taking part to showcase their talents. There are two important rules. จริงๆเกมวาชาถึง One, ลูกผมมันเคยออกท competitors องนะ must be renowned แต่มัน fighters. ไม่ได้ถึงต้อ We งกา want ร those with real martial arts ability, not just people taking part for the fun of it. เฮ้ย So, you've got nothing to worry about จนกว่า there. เรา I don't จะ think แก่ there's ตาย anyone out there who เราไม่ has มี heard ทาง of you. รู้ว่าเราจะไม่ได้1 ลูก Two, แต่เรายังไม่ can't รู้เลยว่าเรา take จะได้ part ถึง if หรือ you've เปล่า got a vision. Otherwise, things get a little once. You must be feeling confident, but you might want to watch. And with Lewis. Well, before you just get this. Supplied by myself, as a matter of fact. Is there really such thing as a masterless vision? When a vision bearer ปึ๊บ dies, ปึ๊บปึ๊บ the light in their vision will fade away. But the shell that housed that light remains. As for whether this shell has any practical application, well, this remains. Yep. And the way I see it, Yup. a vision is a badge of recognition from the gods. So if organizing the clash is so if you don't have a vision, this is the perfect opportunity to get your hands on one of your very own. เอ้ยลำบากว่าตัวเรานั้นไม่มีวิชั่นแต่ก็สามารถใช้พลังได้เราต้องโชว์ความเหนือ Yeah, we're interested in getting to Inazuma, not fighting in some tournament. Inazuma? You? Well, why didn't you say so? Inazuma, no sweat. In that case, นี่ไงพายุ you win เข้า the แล้ว tournament, ถ้าอาจจะ I'll เล่ง give มัน you a ยัง choice. ยังไม่ออกเรือนะ ฝน Masterless vision หรือพายุ or ก็เข้า ticket มา to แล้วอะ Inazuma aboard the Alcor. Up เหมือน to แบบ you. ฝนมันเป็นใจในเกมมากเลย
เดี๋ยวมาออกเดินทางผมก็ตกมาแล้ว หรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว You just want her to take part in your tournament. What's wrong with that? The more. What are we gonna do? เอ๊ะ Great. It seems like it will only be a matter of time before the end. สายฟ้าที่ใกล้เข้ามาคืออะไรเอ่ย achievement นี้ อะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่นี่ไหนได้รับโอกาสที่จะนำอ๋อ คิดว่าสายฟ้าผ่าตอนทำไปเรื่องแล้วมันเด้งอะไรเงี้ย ไปยังการมาลอง โอ้ ตายละให้ทายเหรอ คนนั้นในนี้มี86โลใช่ปะอ่ะ You can't run. งั้นผมขอทายเลยตัวประมาณเดี๋ยวผมแบ่งดวงให้แล้วกัน46โลออกเลย Yield. Ha. You can't run. โอ้ชอบคนตกมากเลยอ่ะ ตรงนั้นมีกล่องด้วยผมต้องแม้ก่อน You can't run. ถ้าเราไปโดนสายฟ้าเป็นไรปะอยากลองโดนอ่ะ Let's light it up. Off we go. เหลือตรงไหนอีกันอ๋อ ข้างบนโอเคโอเคครับ16โลรอลุ้นได้เลย ผมแบ่งดวงมาให้แล้ว You can't run. ไปร้อนสายฟ้าผ่าอย่าโดนมาก Before อ่ะ we sign ไม่ได้ up, ชิมเมน let's ปะ see who the other competitors are. Beta said that they had to be renowned ไปร้อน fighters. ฟ้าผ่า Who will we be up against? ด้วยถ้าโดนฟ้าผ่าต้องได้ชิมเมนแน่ๆเอ๊ะตอนนี้เคยมีคนได้เหรอ Judgment. น่าเป็นเพราะภารกิจแน่เลย Hello. Are you here to compete? You bet I am. ตัวแสบนี่คือ Names down yet? โดนฟ้าผ่าไม่ได้ชิมเมนแบบแสบเอ้ยทำฟ้าผ่าทางใกล้ Well, I'd have a look at the clash as a nobody wants to. Yeah. Me? Only a former. What? You? Not to mention, they tried to sneak. I planted a left แป๊ hook บ on นึ the งนะ skinnier ผมมา one's face ผม and ขอ sent ไป him ลองชิม flying. เกี๊ยวก่อน Then the big guy pulled out a knife. I stood my ground, of course. A roundhouse kick sent the blade hurtling into a beam above us. I told you. Unarmed, outnumbered 2-1, but I still got the upper hand. โอเค ผมมาละ I'm not saying I came out ผม completely ไปเอา unscathed, เกี๊ยว of ซ่า course. มา
but the fact remains that I did manage to subdue the both of them ก็อ่านใน and เรื่อง hand ด้วย them ก็ over to the mill. หาอะไรเข้า I ปากก่อน received quite the commendation. But for us, even 4 or 5 treasure hoarders at a time is all in a day's work. อร่อยดี We're gonna keep looking around. I'll see you in the arena, but I don't plan on losing to a pair of children anytime soon. เอาลูกความสามารถผู้เข้าแข่งขัน นี่ไงผมก็หิวข้าวเหมือนกันเมียผมก็เลยหาอะไรกิน แล้วก็มีเกี๊ยวเนาะผมเลยเอาเกี๊ยวมากิน เราต้องหาอะไรกินรองท้องแล้ว But this tournament is more than just a chance to put training into practice. It's also a chance for us to obtain the masterless vision. Exactly. With a vision, we'd quickly become our master's top students. This master of yours must be pretty incredible, huh? Are they someone famous? Famous? He's the founder of the Lingshan clan. อะไร His skills สำนักอะไร are unparalleled. ลินฉางเหรอ Liang and I are both proud disciples of his. You probably wouldn't have heard of it. อ๋อ It was เป็นสำนัก founded ที่เพิ่ง quite ก่อตั้งได้ recently. ไม่นาน The clan is nowhere near as แต่ตอนนี้ไม่ต้อง famous ส as วย the ก็ได้มั้งเนี่ย master himself anyway. He's got to be a grand master or something. He's created many different styles of kung fu, and countless other clans have borrowed extensively from him. To the Lingshan clan, he teaches a special technique known as force วันนี้ต้องหาอะไร dispersal. มากินแล้วก็ดูอะไรไปด้วยรอ Force dispersal? It's a type of breathing exercise where you can train yourself to harness the energy around you and neutralize attacks without, for example, our master can use it to alter the path of an attacking fist ไอ้ยะ or change the direction of an แบบ incoming ดูเหมือน stone. เท่นะแบบเปลี่ยนทิศทางหมัดโจมตีของศัตรูได้อย่างง่ายดาย One time, But he sent a then being challenger off. flying into the air without lifting a finger. เห็นไหมเคยซัดผู้ท้าชิงคนหนึ่งจนกระเด็นไปเลยด้วยนั่นแหละ It sure is, โห but it's extremely difficult to cultivate this ability. นี่ We've เป็นแค่ been ตัวประกอบ training for ages and we're มันมา still ขิง getting เรา to ได้ไง grips with the very basics. There's no way we could use it proficiently yet. We're clearly not that naturally gifted, or we would have at least gotten the gist by now. If we don't start making progress soon, we'll probably run out of money to pay the มีจ่าย tuition ค่าเรียน fees ในแห่ง and สำนักนี้ still have nothing to show for all our training. There's a tuition fee? Of course. This is a grand master we're talking about here. He doesn't have time to waste. If you want face-to-face training, you've got to show you're sincere มี about ปัญ it. หาของกินแล้วโดน Here เย we อะมาก are, กันไปไม่ได้ having ละ trained under him directly all this time without even a hint of improvement. Master is getting increased recently, though. So, if we ไม่ can ใช่ get ปัญ our หาของ hands on กิ a นถ้าเรา vision เอามาบอก too, ผมต่อไม่เอา maybe นะ we can finally make our ผม master แค่เกลียว proud. เอง Well, we have to try something new. Otherwise, we're stuck in the same ถ้าจะเป็น situation. นี่พอเวชันนี่พวกเทพมันจะหาให้ปะ It can't hurt to try. And if it turns out it does work, the Lingshan clan will go ถ้า down เว in ชันเทพ history. มันจะหาให้ Folks will come from far and wide. Heck, we could even become the dominant martial arts clan in all of นี่ Lee. เราต้องเชียร์สู้ๆนะไฟติ้ง See you in the arena. มาแล้วก็ไปฟังคนสุดท้ายขิงหรือที่ขิงเปล่าโอ้อยู่สกายเพื่อนเลย Hey, ก็เป็นไป youngster. ได้นะครับผม Are จะ you เป็น here for มือ the จะเข้า Crux ใหม่นะ Clash too? If so, seems I found myself another new เอ๊ะ adversary. วันนี้มันขี้เก๊กจัง So you're also here for the tournament? You better believe it. I wouldn't be here if I didn't think I could walk away as a เอ champion. อ For me, obtaining คน a นี้มันเก๊ก vision มาก is the มันต้องแพ้ final คนแรก and แน่ most important piece in the puzzle that is my life. สำหรับฉันแล้วอ่ะเวชันเนี่ยก็เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชุดสุดท้ายของฉันเลยล่ะอิสงิจริงชัวร์จิ๊กซอว์ No. It's not about what I want to do. This is about. I know how that's. I've passed in most people's eyes. I am already the very embodiment of the perfect person.
Though, of course, I'd มี never let the praise มี get แต่ to ไม่ my ดันเหรอ head. อ๋อเอามา I กินได้ know เอา I มากิน haven't ได้ reached perfection yet. เราต้องหาอะไรครอบคร You อง have เฉย so much กินได้หมดเลย self-confidence. ไหนนะ That's not important. I have a contact in the Crux fleet who was happy to vouch for me. So they very kindly made special arrangements on my behalf. I've also brought along a bit of an entourage for moral support. It's such a blessing, really, to have. Of course, I also put in a few good days' practice, concentrating mostly on rare เอาป่ะ and ใช้เวลา esoteric เรียนรู้ styles of 2-3 วัน kung เพื่อ fu. เรียนรู้เคล็ดลับการต่อ As สู้ a เลย high เนี่ย achiever by nature, I'm confident เนี่ย I've ไอ้หมอนี่ done ขี้ enough เก๊ก to อะต้น guarantee my จนจบ victory เล in ย this tournament. ไม่ชอบไม่ชอบ You don't mince your words, do you? Now then, โอ้โห if you don't mind, เข้าบ้าน I เรา need ปาก to ดี finish ด้วย my pre-competition ต้องต่อยกันนั่นแหละ routine. นอกเกมอะ It's not too long now before. มาไหน So, to คุยกับ recap, we're up against an inflated ego. เราชอบการรับส Some มัคร gullible guys pay Okay. way too. Chink's a village arm wrestling champion, huh? All right, you're signed up. Next, please. What's your name? Wait, aren't you? Did I hear that right? เห็นแล้ว Is it really them? คนดังเขาเองจริง Huh? Aren't they a vision bearer, though? Why are they trying to enter the clash? I have to ask. Aren't you the traveler that helped Liyue fight off that ancient god? เราไม่มีมิชชั่นรับแต่เรา It's มีพลัง really her! The one that spoke with Lady Kuching at the rite of เรา party. ไม่ได้ใช้มิชชั่นไงแต่เราใช้พลังธาตุได้ I wonder if I can get her autograph later. I trust you are aware that only those without visions can enter the tournament. Really? But from what I've heard, the things you're capable of in combat are nothing short of เอ extraordinary. อ You walk into the most dangerous เป็นไง situations ทำราย imaginable, ข่าวของเรา face off against ทุ all กคนที่นี่ sorts เรา of รับรู้แล้ว monsters, even the Fatui, and always come out on top. Yep. กิน She still เดี๋ยว doesn't เอ๊ะ have a vision, though. ได้ยินเสียงเคี้ยวเหรอ I หรือ didn't mean to หรือ be ยังไง rude. อะ I'm sure a great hero like yourself would have no reason เพ to ราะว่าใหม่ lie. ผมว่าไม่ผมก็ไม่ได้จับ Could I เสียง ask ผมเดียว you ขนา to ดนั้นนะ provide a few claims to fame? It's just a formality forว่า you, of course, but I have to make a record of แต่ว่าเสียง competitors' กินที่ผม achievements กิน as มา part ตลอ of ด the นี่ sign-up คือ process. ข้ามไปหมดเลยเหรอ So far, I've got defeated the ancient god Osile, so that's one. Do you have any others? Yeah. Also, don't forget to mention. Whoa. Might as well declare her the champion โอ้โห already. สายตา I wonder if That's it's too late to withdraw. เอาได้ยินได้เหรอ Okay, ตายละถ้าผมกินนี่ผม That's ต้อง plenty. ยกไม้ออกนะ Actually, this is the most dazzling track record I've ever seen. But, right, a great Yeah. hero. Oh, we're not here. There's another prize too. Oh, first I've heard. Beto must have upped the stakes this time. But why would... I see. So, I take it you discussed your terms with Beto in advance then. Well, nobody expected you to sign up to a tournament like this. I can hardly believe it Hey, there's a myself, to be way behind. honest. Oh. Anyway, the qualifying rounds are about to begin. ขอบคุณครับโอเค I'll จังเล leave ย you to your preparation. Hey, so. งั้นผมต้องเอา Thinking about that เกี๊ยว whole แรกละ no vision bearers rule แต่ถ้าส่ง in ไป this นี่ก็น่าจะเย็นหมด tournament. แล้วแหละ Even though you don't have a vision, most people in Tibet think that you can't manipulate the elements without one. So Paimon thinks you probably shouldn't use your elemental abilities during the tournament. You know, just to เรา avoid ต้องห้าม any ใช้พลังธาตุ misunderstandings. In any case, looking at the competition, it should still be pretty easy for you to win. All right. อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ You เป็น seem like เรื่อง you're เล็ก raring ๆ to นะ go. Are you ready to ให้สู้จริง compete? เหรอ Good. Then please follow. ชนะไปเวทีเลย เอาป่ะห้าม Our ใช้พลัง next ธาตุ competitor is seen by สู้ไงอะ many as the อ๋อ favorite to win เขา this ใช้แบบแต่เราใช้ดาบ tournament. อะไรครับเนี่ย Her first bout begins Oh. now. You? You're the hero they're talking about? โอ้ย How โอ้ am ย I supposed to win โอ้โห เป็น now? ไงไป20แต่ตีเข้า1,000อ่ะตึงวะ Seems like you've got a pretty good chance of winning this thing. เออ Come on, let's go sign up. ไอ้ยาเขา Strange guy. คือแบบ Why was he so เขาใช้หมัด confident แต่เราใช้ดาบตา Now that we've won, let's go and see เขาจะ Beta. หาว่าเราโกงไหม She'll เนี่ย probably have something to say to us. นี่เขียนไว้กินเองเลย
เราก็ชอบความโคครับเขาใช้มาแต่เราใช้ดาบ I knew I wouldn't regret introducing you as the favorite. So, what do you think, Kazuha? จริง She ปั้นตัวหลัก totally เนี่ย dominated that guy and did it with style too. Impressive. But I also observed our favorite exercise some restraint, as if to protect the opponent from serious harm. Well, I fought my fair share of battles, both big and small. So come on. We all know you've got a wide vocabulary in there. Can't you spare a word or two to congratulate our up-and-coming champion? ผมว่า MSC นี่เก่งกว่าเราอย่างนั้นอะเวลต้อง75เนี่ยเราเดี๋ยววันนี้เราเวล20 these เอง words of praise. You fought well. All right then. You know, and since you signed up, we've had many others do the same, with more than a few top-tier fighters among them. I'm sure lots. For one thing, we don't want you wasting all your energy in the early rounds fighting people who are well below your level. Not to mention, you must be itching to fight someone in your league too, right? So, I'm putting you straight through to the semifinals. เราถูกไล่ไปรอบรองชนะเลิศ Seems like a crazy system if we just skip straight to the semifinals. This is how Captain decides. All right, I'm gonna. We're finally here, folks. The real show is about to begin. The captain seems to have high hopes for this. Your opponent has fought. You may well be stronger than him, but this should not give you cause to lower your guard. Very well. All right, that's. ได้เวลาแล้วมาลอง Your opponent in this, I do not doubt your ability. Relax. My girl's at the top of. Okay, follow. มาเอ้ย At last, the moment we've all been waiting for. มาก็มา The เอ้ยเอาว่ะ semifinals เอ้ย have begun. Who's it เอ้ย gonna be this time? เอ้ย The hero or the dark horse? I don't care about the prize. You're a strong opponent. เออ That's what I'm here โอ้ for. เราสู้เป็นในแบบเดียวอ่ะโอ้เนี่ยเราเล่นแต่แพทเทิร์นซ้ำๆอ่ะมาที่เขียนซะละเรียบร้อยเฮ้ยปลาควันด้วยเป็นโจรป่ะเนี่ย I'm sweating all over. It's a good congratulations. I was beaten by the best. เราชมคืน Right. For a moment there, Paimon was a little worried. If you had a vision, you'd definitely be one of the strongest around. I wanted a vision once when I was a kid. ตัวเราชอบ People ตัว said ละคร that ที่ if ชอบ you're ในเกม strong เหรอ enough, you'll have Genshin your เหรอ chance to get one. But mine never came. I lost interest eventually. You can't depend on a vision like you can your own body. I've fought and won against vision bearers before. The power they have was given to them เอ็น by ตัว the เดียวคนที่ชอบ gods. แบบมีนะ Don't envy it. ไอตัวคนที่อยากได้มีแต่แบ You บ mean you didn't sign up to try จำ and ชื่อ get your จำชื่อ hands ไม่ on ได้ that masterless vision? No, I คือ didn't. ข้อมูลเรื่อง I เกน only ชิน wanted อ่ะ to ผม pit รู้ว่ามัน myself ผ่าน against แต่ว่าผ other มเพิ่งมาเล่น fighters อ่ะ and see who was the strongest. ผมจะตามคำสั่ง Only ตลอด in ผมจำชื่อ defeat ตัวละคร can you ไม่ได้ understand your weaknesses and learn from them. So I'm pleased with today's outcome. I don't often have the ตัว pleasure ที่ of เป็นเซียนอ่ะ experiencing defeat. ตัวที่เป็นเซียนธาตุลมอ่ะที่มันกระโดดทิ่มอ่ะ True strength แล้วมันมี talking. ดาบหรือหอกไม่รู้ว่า If รู้ you จัก have ถื the อ chance in ธาตุ the ลมมั้ง future, please come and spar with me again. I will be stronger next อ๋อ time. แล้วก็มีน้องละมุดด้วย By the way, do you know who else made it into the finals? Is it gonna be someone even tougher than you? Whether they'll be as tough as me, I don't know. But what I have heard is that they're extremely quick. So don't get too cocky. อันนี้ยังสู้จบหรอเนี่ย There he goes. Maybe we should ask around, see what we can find out about our opponent in the final round. Paimon thinks we might need to up our game a little. Ah, it's you! I myself was eliminated in the third round. Shame. If only I could. Maybe next time, huh?
by the way. Why, yes. I faltered for but given my stature. Still, I'm ไม่ sure นะ he'll be no match for หมายถึง you. ความชอบส่วนตัวแบบแค่มันไม่รู้สิผมว่าชอบหลายตัวอยู่นะแต่มันนึกตัวได้แค่2ตัวนั้นนะถ้าเราทั้งคู่เลยเนาะเก็บไปซ่อนเรียบร้อย Hey there. Well, where did the other guy go? He tried to use force dispersal to deflect a punch, but instead he took it straight to the nose. Oh. There was blood all over the place. His opponent was pretty freaked out by, why don't you dodge, they ask. Because to not dodge is the very essence of Lingshan clan kung. Don't even get me. I don't dare tell my. Sorry, I shouldn't be. ไปสกิปเร็ว let's go We still haven't got any useful information yet. เก็บไปแซ่บไป Maybe แซ่ we บ can go talk to Beto. You gave an outstanding performance. Truly commendable. I could ไอ้ sense that เราต้องมี you สา were เหตุนะ quick ป้า to ที่ชอบ adapt ตัว and ประเภทสาย managed to ฟ้า claim victory over your opponent. That is a most invaluable skill. In fact, I guess not using your elemental powers must be quite new for you, huh? We wanted to ask. Not exactly. Contenders that reach the finals aren't necessarily stronger. They tend to have something unique about their style. As for the guy you'll be facing, his skill lies in his speed and his superior form. It's also ยา obvious เอก that นี่ he's ตัวไหน seen อะ his fair ไอ share of ตัว battles. จิ้งจอกปะ What's ผ the มชมพู matter? ชมพูอะ Worried that you've bitten off Tahan more pa? than you can chew this time? if that is the case, then I have a proposal for you. I haven't properly introduced myself yet. In the land of เอ๊ะ Inazuma, คาโซฮาผมก็อยากได้ I was นะ a wandering samurai. ถ้าลมรวบได้ We could tell that from your getup. But at the same time, when you talk. It is true that I do not mean to have given your talents. Hang on. Gathering intelligence. Besides, our favorite. You betcha, huh? ยาเอกผมเห็นในไลฟ์หลายคน Does เขาจะ one เอามา not เล่นกัน leave นะ a trace? However, there is only so much that come with me. เฮ้ยเราถูกประชาชนไปไหนวะไปวะให้ไปไหนเนี่ยโอ้แล้วประเด็นคือไปไกลด้วยเนี่ยเราพาไปที่มีคนแล้วรอบๆได้นะคาโซฮะ You can't run! Now that we're alone, let me cut to the heart of the matter. You are skilled in manipulating the elements, and not just a single element, but multiple. Is that correct? ทำไมคาโซฮารู้ได้ไงว่าเราใช้พลังธาตุอย่างไรด้วยใช่ปะน้องโรบอทน่ารักดี Paimon knew that you were hinting at something from the moment we met. That's right. If the other contenders were to catch wind of your elemental abilities, if I'm not mistaken, you share these considerations, given your reluctance. When I talk about that which I see or hear in you, this is not poetic ถ้า symbolism. น้อง at มา play. รอบหน้าเราต้อง I สวม mean ไม่ได้หรอ these ปะ things in the น้องโรบอทอะ truest sense possible. Since a young age, I have been attuned to the tidings of nature. I hear the breath of the wind and the whispers of the leaves. It is things of this nature that I also hear from within you. Nothing more. As crazy as all that sounds, some of. My humble abilities to think a human could wield the elements without and not to mention your incredibly complex scent. เอ้ยลมกลิ่นไพมอนได้เหรอเนี่ย คือไม่ได้สั่งใคร Hey, stop evaluating us based on our smell. It's weird. Could you perchance Kaso enlighten me Hani as sa to Bolivar how you na niya. managed to obtain your combined elemental abilities? น้องนาฮิดะเหรอ อ๋อนาฮิดะตัวเทพธาตุพืชใช่ปะเราต้องรอก่อนว่าตู้น้องจะมาวันไหน เอ้ยตอนไหน ถ้ามาเราต้องส่งไปได้ จริง เราต้องบอกเราเป็นคนซื่อตรงเราต้องตอบตรงเลย
Extraordinary. So then, might I be so bold เพราะ as ว่า to เราเป็นเทพ inquire นะ how ทะเล exactly it is that you ใช้พลัง learn มัน to ไม่มีชั้น channel ได้ elemental energy and even wield it in combat? It's nothing really. Paimon just told her whatever came to mind. It's been a long journey, and many things have happened along the way. Somehow, she just naturally learned to use the element. Honestly, even Paimon doesn't understand. Perhaps such unfathomable things are the essence of the gods and the visions they grant. However, I still wish to have the honor of seeing how you wield the elements. Perhaps it may yet reveal something to me. ทำไม Of คัน course, ธาถึง I ถาม too เรื่องพลัง shall ธา share ตุ with ใช้ได้ you สองอ all ย่าง that I've learned. That will make it a fair exchange. คันธาก็ใช้พลังธาตุได้สองแบบเหรอหรือยังไง Now then, let's test your skills. อะไรครับผมตีอะไรได้เลยเนี่ย Too easy. จุดไฟ Animal test 63. มันไม่ติดฮะ You're exposed. You can't run. Absorption test. Do your worst. คอมโบอะไรคอมโบนะให้ด่ากับโชกุนดีก็ดี อ๋อแสดงว่ายังไงตู้โชกุนเราก็เอาอยู่แล้วใช่ปะล่ะเพราะว่าเหลือแค่นาฮิดะเท่านี้น่ะ Stand clear. โอ้ไม่มีอีกเหรอมาละ Animal hypostasis emulation. Go in. Grant us your blessing. Yield. เราก็โดดไป Animal test 6301. Do your worst. มันยัง Judgment. Your skills in battle are truly beyond reproach. Even with your opponent's speed, he shouldn't be able to overwhelm you. Your opponent is skilled at controlling his breathing and maintaining balance, which enables him to execute moves that many would find impossible. He relies entirely on the element of surprise to defeat his opponents. In other words, as long as you remain mindful of his ability to detect weak points, then his attacks should pose no threat to you. Please, save โอ้ your เราสู้ตั้ง thanks. นานอ่ะ If anything, I should be thanking Well, you I- for the I- opportunity I- to witness your command of the elements that defies all known principles. The world is a truly mysterious place, it seems, and one will always encounter that which is still unknown. You seem kind of obsessed with คน visions. อย่างนี้ผมให้โดนมาแล้วยังไง16โลในภายใน16โลคุณ Why นามิ are you so คุณนามิ intent ได้แน่ on นอน exploring the connection between visions and the elements? I desire to know what meaning visions have to the gods, and what influences the gods' decision to grant humans these visions. My apologies. You must be completely in the dark regarding for allowing me the honor of witnessing your mystical ways. I am willing to answer any questions you may have. So that's what you're curious about? Then allow me to tell you more. As you well know, a vision hunt decree is currently จ underway ริงๆผม in ก็ไม่เข้าบ้านเหมือนกัน Inazuma. นะบอก Visions บอก are อื่น gift คือแบบไป bestowed ทำบุ by ญ the divine. เข้าวัดผมไม่ได้เข้านะ People that have accepted this gift are now having their visions confiscated ผมแบ่งตัวไม่ให้ inexplicably. เราไม่ต้องห่วง
sometimes in เบ่ง circumstances ดวง that leave 16 their โล original ก็ได้ in the แล้ว outset. ผม Supposing ไม่ each ใช่ผมแล้วก็ of ได้ the แน่นอน seven archons had their criteria for แต่ถ้าไม่ได้ granting แสดงว่าคุณไม่ visions เชื่ to อ living beings, then does the current Electro Archon now doubt these? Not to mention, with no new Electro visions having been granted for such. She sounds less like an Archon. As far as I know, she is an Archon that pursues eternity. She will. Liyue's contracts are meant to benefit all who reside. It goes without saying that the people locked within Inazuma do not fare well these days. Sounds a lot like something the god you encountered in the beginning would do. Oh? Have you encountered the Electro Archon before? ต่อให้ใช่จริงๆมันก็นานมาแล้วนะเราเคยเจอเทพแล้วเคยเจอโชกุนหรอวะเรเดน With time, we will change. If you wish to find her, she will forever be there. There will come a day when I too shall wish to understand the answers to. The time for your match is. Oh, right. If you have no other matters to จะบอกว่า attend เรา to, ต้อง then เดิน we ไปใหม่ can return together. Very well. Let. ดีมากดีมากยากผมกำลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว You can't run. Why isn't he here yet? Never mind. We can start by making your entrance. Everyone, we've reached the. We've seen many. Now I'd like to. She strikes. Wow. I'm sure everyone. But today's. As for our other. Come on. Apologies. Everyone, just sit tight. ไหน We've got no other choice. If he doesn't show up. Wait a moment, Captain Beidou. Perhaps we should check up Traveler. ในเรื่องแบบนี้วิชั่นถูกขโมยแน่เลยชัวร์ Let me see. It's gone all right. Huh? Did somebody steal it? We don't know when it was taken. I never thought that some. No need to worry. The vision was the pro. Well, if I'll stay here and. If you would, please come with me. ช่วยไม่ได้นะ Come with me. I can send. แต่ประโยคแต่หลายประโยคไปยังตำแหน่งของกระแสลม Huh? A wind current? เอ้ยขอเก็บกล่องก่อน Winds ได้ have ปะ come at an opportune moment. เอ้ย Let's เดี๋ยว seize มีเวลา this จำกัดนี่ chance. ว่าโอ้ Ride the winds upward. ตา From there ลื we ม can ดูเวลา continue ลืม our เวลา search for clues. ไหนที่ไหน By the way, what made you send นี่เหรอ to check in the อ๋อ ที่ press in ที่ the ว่องไว first place? อ๋อ นี่ไงว่องไวจริงแม่ I heard it the moment it was stolen. Well, then why didn't you stop him? You'll อ้าว see. โดนยกไปไงล่ะ ปุ๊บ เฮ้ยทีไม่โดน We shall prevail. แค่ Enhanced animal module 7. Yield. Teamwork is dreamwork. โอ้โอ้ตำนาน Do your worst. Let's light it up. Animal test 63. You can't run. เออ Yield. โอเคเรียบร้อย แต่เมื่อกี้ไม่ฉากคัสซีนสวยมากเหมือนอนิเมะแต่เรื่องนั้นแต่เรื่องนาน Judgment. เกมนี้ก็นานนะผมเป็นคนที่เล่นเกมออนไลน์ตาเรียมมาก่อนในเรื่องก็จะสั้นกว่าเอ้ยคิดว่าไม่มี You ที่ can ไม่มี hear ท้าย that กลับแล้ว too? ละ What does it sound like? Hubris. เอ๊ะแต่อันนี้นี่ This way. Follow me. ถ้าจำไม่ผิด There may be ค่าย an นี้ก็ ambush มี waiting for us up มี ahead, but I จับ trust มือ that กับ you are ไอ well แอนิเมชัน prepared ญี่ for ปุ่น such a scenario. ทำแอนิเมชันอะของเกมเกนชินด้วยน่าจะไม่ผิดนะ
ให้ทำอะไรเอ่ย Hoarders, they're here. Get them. อ๋อ Treasure hoarders, just as I expected. In which case, please stand back. Blessing. Yeah. มีเหรียญให้เหยียบไหม You can't run. Do your worst. I'm going in. Animal test 6308. Judgment. Flee. โป๊ะป๊าโป๊ะป๊า Do your worst. ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวก่อนครับตอนแรกอ่ะผมความจำก็เต็มนะแต่ผมแบบนั่งเคลียร์พื้นที่เล่นๆแบบจะโหลดเกนชินมาเล่นได้ก็เลยแบบมันได้เกนชิน You can't run. อ้อถ้าเกมฮอนใครตาเดียวมันเป็นเกมเทิร์นเบสพอเล่นเรื่องจบมันก็ไม่ค่อยมีอะไรทำหรอกนอกจากนั่งกดออโต้ฟาร์มหรือมันฟาร์มเวลาในการเล่นของฮอนใครมันน่าจะสั้นก No ว่าเกม boat ชิน could นะ ever match the speed of the wind. The wind, drat! If I only had a vision. Or if I could activate this one, then you never. This has nothing to do with visions. You may be skilled at vanishing from a crowd, but it seems you know precious little about. Additionally, your chosen escape route was flawed for reasons that are too numerous to go into. In other words, you failed to meet any of the basic criteria for a grand heist, namely speed, stealth, เกมชิน and เรื่องเดียว style. You. ถ้าไม่ลง But พว most ก disappointing of MO4 all หรือ Steam is ก็ the state of the vision วัน in 1 your ชั่วโมง hand. ก็ฟาร์มอะไรโคเสร็จ It แล้วก็ออก appears มาได้ that เล the ยนะ vision doesn't respond to human desire indiscriminately. ที่นานเพราะว่าเกมมันมีหมดใหม่มาพอดีแล้วมันยาก มันก็เลยนานมาก I've had my eyes on this vision for quite some. So you were supposed to be our. I'd intended to. After watching the since there was no use in trying to face you in the match, I was convinced I prepared thoroughly for my escape. But somehow, you still managed to catch. After all I went through to get it, I think not. Really? Fine. But you'd better mean it. เป็นอย่างนี้แล้วส่งไปชั้น It มา didn't activate. You know, according to the law. You're not serious. Not to mention that the item you stole was a prize. You didn't show up for the final match, and it seems that it would be only fair to brand the word. Whoa, whoa! I never would have guessed you could be so cruel. If this is where talking gets me, อะไร then อ่ะเหมือน forget จะคุย it. กันด้วยดีแล้วเราต้องมาสู้กันสุดท้ายเลยเนี่ย What are you trying to do? เอ้าตรง Animal น้ำนี่นะจ๊ะ hypostasis simulation. Absorption test. เฮ้ยโอ้โหปอบานยังไงแหมแป๊บเดียวทำหน้าตาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราแข่ง You can't run. อะไรครับเนี่ยมาที่นี่นะครับ Flee. เรียบร้อย Temporary. No, no. Do what you want, but please, don't brand my forehead, please. จริงๆนาทีผมว่าเคยเล่นตอนสมัยเกมเปิดนะแต่ And now death ช่วงนั้น looms near. เบื่อเกมง่ายก็เลยไม่ได้เล่น Yet still the gods do not เป็นช่ว bestow งสมัยแบ their บ favor upon เล่น him. เกมเยอะนะแต่เล่น Put เดียวก็ down เล the ย vision and leave. อะไรเงี้ย I've changed my mind. No further punishment for you. Huh? What's wrong? Are you? It's up to you. No, no, no. Huh? I take no pleasure in frightening. When people are forced into a corner, that is when their greatest strength will appear. But unfortunately, nothing happened. Yes. From the moment I've tried many, though few tales tell of a masterless vision reawakening. After seeing you command multiple elements, I figured, come, why don't you give it a try? Let's see if you can give... The vision didn't see. I see. No matter. This was expected. ตัว I suppose นั่น this เราไม่ vision ใช่ไป is ชั้น still แล้วเรา mine ทำ to ได้ไง take ครับ for เนี่ย now. Yeah, what's the story behind this vision anyway?
The story ผม begins มาเล่น with เพ an ราะว่า old friend. ผมเล่นเกมหนึ่งอยู่เกมของไอตาเลียใช่ป่ะแล้วพอทำเสร็จมันว่างไง He was มัน once ต้ a อง good หาเกม friend เล่น of mine. แล้วเนี่ย One มัน day เป็น he เกม asked พี่ me แล้ว about a ก็ sword ค่าราย out การ of ผม which ก็ he เลย had มาเล่น heard, the Musono Hitotachi. I told จ him ริงๆผม it ก็อยา can กเล่น only มา be นาน witnessed นะ when แต่ divine มันเป็น punishment เกม is administered. เอาเป็นมือเนาะ It is บวก the อีโมพี pinnacle จี of อะไร the พวกเนี้ย riding มันก็ shogun's ใช้เวลา skill, เล่นเยอะ a ช่วงนั้น symbol มัน of ไม่ว่างก็เลยไป ultimate เล่น power. But he replied, "There must be one who can withstand it. There will always be those who dare to brave the lightning's glow." Then ในตอนนี้มัน the มีเวลา vision เพิ่มขึ้น hunt ไงก็เลย decree arrived. เล่นได้ People's aspirations were stripped away as the Raiden Shogun began to construct her ideal of eternity. While I was fleeing from place to place, I heard that my friend had challenged the Vision Hunters to a duel before the throne. A solemn yet brutal challenge. The defeated face divine punishment, while the victors gain a second chance. Perhaps he thought he of all people should make a stand. Coming face to face with the Musono Hitotachi was all that he truly desired. After all. When I arrived at Tenshukaku, the duel was over. I heard his sentence of divine punishment, his severed blade hitting the ground. Perhaps that was the glory he had yearned to witness. In his last moments, what expression was on his face? Before I knew it, I had stepped forward and snatched the dying vision and was running from the scene. All I knew was that I mustn't let his hope, which burned so brightly, become buried among the ice-cold statue of a god. Perhaps one day I may come to find that all I have done is meaningless. But as a wandering samurai, I find meaning in traveling and the sprawling beauty of nature that lies along the way, while still retaining the warrior way in my heart. It's just another way of saying I do as I please. All right then, it's time we returned. Let's go. Allow me to gather the wind for us. ปึ๊บกลับไปยังเวทีการประลองเนื้อเรียกว่าเวทีไม่ใช่เหรออ๋อมีคนจะไปเลิกไว้ครับเฮ้ยทำนั้นไม่กล่องได้เราต้องแวะไปรถก่อนAnimal test 6308. Oh. Judgment. Flee. Let's light it up. Absorption test. โบไป Yield. Just a graze. You can't run. Flee. Let's light it up. Do your worst. ร้อยเอ้ยแล้วถ้าเกิดได้เป็นแรงขึ้นคิดเองแหละเดี๋ยวไปทางนี้ปะถูกปะอ๋อไม่ดอกไม้ด้วยฮะ
ปึ๊บ They're not ยังไง here. ต่อ Let's keep looking. เอ้ยยังไงปึ๊บนี่มัน Well, will you look at that, ma'am? Nowhere left to run. นี่มัน Don't worry, we're not bad guys. You give us some น้อง more, สาว we give you a little info. Boss, I got a bad feeling about. So what? I've already told you. I don't need your information. If you still can't grasp that, I'm happy to. เอ๊ะหรือว่านี่ไม่ใช่ Come เควส on, ma'am. It's not about whether you need the. I won't. No more excuses. I know you have. Yeah, I saw you strolling into Leo Lee Pavilion, ordering a then seen you at kiosk, then Wanmin restaurant. How could you afford to be so wasteful if you weren't from a rich family? And since you're so rich, โอ้คิดว่าจะมาต่อสายที่ไหนได้ giving มา us ปล้น a เงิน little spare ตาย change, ละ huh? Master warned me not to lay a hand on anyone in Leo, but here we are. Perhaps. Boss, I'm telling you. What are you afraid of? We're just selling information. It's not illegal. If she lays a finger on us, all the better. We'll sue her เอ๊ะ for เดี๋ยว everything งั้น she's เราไป worth. ตามแบบพวกตำรวจทหารตัวอย่างหนึ่งตอนไหน Oh, you again. ใช่ปะ What are the Miller ตอนนี้เห็น Did เห็ you น do คนชอบ this? หลายคนอยู่นะ You ought to mind your own business. เห็นบอกอะไร I หุ่นสวยจริง swear. Silence! How dare you threaten innocent civilian? No, don't be angry. โอ้มาอย่างเข้มพอจะโดนจับก็กลัวเลย Shenhe, Shenhe? my name. Oh, so your name's Shenhe. Paiman's name is. Oh, I've heard about you two before. I could have dealt with it myself, though. I suspect smashing his head against the ground a handful of times is โอ้ย all it น่า would. กลัวมาก You can't do that. That's way too violent. This is Lila Harbor. There are laws against that kind of stuff, you know. Laws. แต่อันนี้เห็นบอกว่าอะไรตอนนี้ถ้าเก่งต้อง C6 ป่ะ No, apparently not. Really? เอ๊ะ That would be my stomach growling. I haven't eaten. She's so honest. Wait, that's right. Then of course you're still. Chingson, glaze lily, violet grass. These are my usuals. อ๋อวันนี้ลองกินสมุนไพร Explain. Anyway, Boo Boo Pharmacy's not far away. After all, you. Do you think Shenhe might be an adeptus? It seems like. อ้าว Are you here to buy some herbs? I do hope you brought your prescription. Chingson, glaze lily, and violet grass, please. Half a pound of each. อย่างละ250 กรัม What kind of prescription is this? Sounds more like a lunch order. Oh, here you go. That's everything we have in stock. Thank you. She's. กินแทนข้าวสุดยอดมาก โอ้ My hunger has now abated. อันนี้คือกินหน้าร้านแล้วเหรอ Rather awful. Though they were not completely devoid of sweet fragrance. After consuming a large quantity of them, So, how come you chow down on these? If Paimon had enough Mora, Paimon would go to the fanciest restaurant in ตอน town นี้ and order ผม a whole ยังไม่ได้ตัวที่อยากได้ food เลย and อะ eat ผ it มชอบ all มาก in one go. แต่ผมได้ผู้หญิง Because I'm นะ not sure ผู้หญิง whether I will ไอ้ remain ธาตุไฟ here in the อ่ะขน future. น้ำตาลสลับเหลืองอ่ะ The food of the mortal realm is most delicious. But should I return to เป็น the เซียนเหรอ mountains, คนนี้น่าเป็นเซียน yearning ปะ for the food here shall only pose an obstacle. Sampling each dish in order to appreciate its taste is enough. Return to the mountains. That proves it. Paimon knew she would. เอ๊ะเป็น Enough จริง about ด้วย me. What are your plans from here? Oh, right. Paimon almost forgot. We came and. I see. Yep. Were you interested? I came. However, you have shown me your kindness, and I would now. Wow. But having an adeptus help out will make things a whole lot easier. So. Then let's not delay.
I have a plan. Great! I am not sure whether or to what extent this plan can be clapped. We simply need to. ครับรถเล่นรถเล่น Really? สุ่มหายอายากาศแต่ดุดโต๊ะอื่นมา Sunset Vermilionite, Wonder Cores, and Adepti Sigils. I was wondering who I could hear arguing over there. So, Baiju, what are you doing? Lady Ningguang wishes to purchase a large... Huh? How come Lady Ningguang needs so much wound dressing all of a sudden? I'm not too sure. I did hear she's looking to rebuild the Jade Chamber. Oh, and she also borrowed Chi-Chi, meaning Boo Boo Pharmacy. No, Ah, the variety. As far as the... Okay then. Thanks, Baiju. You're quite welcome. ฮึบอะไรเอ่ยอ้าวเสร็จแล้วเหรอ โอ้ได้อยู่นะเดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นเควสหลักต่อกันปะอ๋อก็ใช่นี่ You can't run. โอ้คิดว่าเป็นเควสหลักแยกยูโนก็เล่นท่าลมปะเห็นอยู่คือเห็นแรกๆผมว่าแบบก็เหมือนอารมณ์จีนอะวิทยาเหินแบบเหยียบอากาศอะไรเงี้ย แต่ผมชอบสกิลมุมกล้องนะ โอ้ You can't run. มาลองแล้ว Huh? Did Beta leave already? Maybe she went back to her ship. If you're looking for the captain, she was summoned by Lady Ningguang. It seems that the Crux clash got out of hand this time and has attracted her attention. Captain Beto was... But still, Captain Beto was disappointed she didn't get to witness the crowning of the new champion. She had been looking forward to it for quite some time. The one who stole the vision was originally to be this hero's opponent in the final round. He knew he stood no chance of winning the match, thus the wicked idea of stealing the prize took hold in his mind. In which case, the Crux clash comes to a clear cut. Huh? So that's what... If that's the case, then the rules stipulate that he is disqualified. And our hero here is the champion. Hyman thought we'd win and all, but not like this. It doesn't matter. As the saying goes, honor given is honor deserved. Now, let me go prepare the champions. Yes, but the voyage to Inazuma is in fact... Hold on a second. Let us not forget that, suffice it to say, in the meantime, Hyman believes you'll find a way for sure. Thank you. May both our journeys prove meaningful. One final word of warning. The part of your journey that lies after the storm may well prove to be the most arduous. ปึ๊บร้อยสักครู่นะ ถ้าวันนั้นจะไม่ทำอะไรแล้ว เฮ้ยอย่างงี้ผมว่านั่งเล่นเก็บไอ้พวกก้อนหินเอาไปเต็มหน้านานอยู่นะ Everything is negotiable, except overtime.
Work hard and live each day to the fullest. That is what life in Mondstadt is all about, isn't it?โอเคผมมาละสวัสดีคนดูได้เข้ามาใหม่นะครับโอ้หายไปนานเลยอะไรตัวไหนมันให้ไปไหนต่ออ๊อบมาแล้วทุกคนผมไปเพิ่มเกี๊ยวมาไปเอาเกี๊ยวมาเพิ่ม Ad Astra Abyssosk. What can I do for you, traveler? Yeah, now that I think about it. There you are. You're the traveler that Beidou will be taking to Inazuma, right? Oh, is that right? Well, it's an honor to meet you. The fleet is near. Captain Beidou sent me to come get you. We'll weigh anchor as soon as you're aboard. ผมเอาเกี๊ยวมาเพิ่มมากินยั่วๆคนนามิโดยเฉพาะเลยนะ Of course. There are many things that the captain insists upon. I'm sure you'll see for yourself once you're on board. So you'll be heading off then? I suppose congratulations. Until we meet again. Ad Astra Abyssosk. Oh, it's kind of hard to say goodbye. Well, if that's how you feel, why not come and find me when you arrive? I'll be awaiting you on Narukami Island. ในเมื่อเป็นอย่างนี้เมื่อถึงอินาซามะจะรีบไปหาฉันละกันเฮ้ยอะไรแบบย้ายสถานที่ทุกที่เหรออะไรเงี้ยเทเลพอร์ต So there's another Catherine in Inazuma? See, there's no need to get up. Well, I guess it's time for you to bid farewell to Liyue Harbor. Now that I've delivered my message, I'll be heading back. The ship is currently anchored off of Guyun Stone Forest. Okay, thanks for coming all this way to let us know. นี่แหละความผิดพลาดที่คุณนานาไม่ยอมเตรียมของกินกับรอบดึกไว้ปึ๊บโอ้เดี๋ยวอะไรครับเนี่ยโอ้โหเจอฟ้าเต็มเลยทำไมอ่ะทางไหนเจอฟ้าเต็มเลยนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมทำเพื่อหลักอยู่ทำไมมันเด้งคุยนี้ให้อะแต่ช่างเถอะเราคุยก็ได้ปึ๊บแค่คุยใช่ปะปึ๊บขึ้นอีกทีหนึ่งลงไม่ได้ยาโอ้ไม่คุยเต็มเลยลงโทษผมแล้วหรอกนะจริงเราคุยก่อนแล้วกันมันนี่คุยให้แล้วเราก็คุยไปก่อนทึบ
คุยสั้นๆใช่ปะคุยหลายคนไม่อยากให้คุยยาวนะสั้นๆฮึบเอาเราว่าน่าจะมีของที่น้องต้องการนะหรือเปล่าฮึบคุยให้หมดเจอกล่องได้มารับกล่องผมไม่ได้มาตรงนี้แน่เลยไม่รู้ว่ามีกล่องโอ้กล่องเต็มเลยถ้าจะคนเดินจะเข้าใหม่เลยนะครับเหลืออีก2 คนสุดท้ายปีนต้องปีนตรงไหนได้บ้างคืบกระโดดได้ป่ะช้าไม่ทันใจนี่เสียงหอมได้ฮะ All clear as far as the eye can see. เหมือนตัวอะไรพาต้องไปเรือแต่ผมไม่พาหรอกผมจะเดินแบบช้าๆค่อยๆได้เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันผมจะคุยกับเพชรสีฟ้าไม่นะจนเพชรหลักคนเป็นเนิร์ดแล้ว If it were anyone else, I might have set sail already. We set sail for anchors away. เดี๋ยวเราบังออกเรือคุยได้ไหมเราจะคุยไม่ครบเลยคาซีนลืมสมอเรือแล้วว้าวนะครับได้ไปเมืองอินันสมาแล้วหลังจากฝ่าพายุฟ้าคะนองของทะเลถ้าแบบมีเกมเพลย์ให้เล่นตอนฝ่าพายุฟ้าคะนองนี่น่าจะดีนะได้บรรยากาศแล้วเราคุยฟ้าคำรามผมไม่ได้คุยเลยสุดท้ายOh, hi there. ใครครับเนี่ย So, you finally made it. You sure kept me waiting, Captain. นายหญิงชาว And it appears we have a couple of stowaways. Or perhaps I should say... You can blame your almighty shogun.
The tempests around Inazuma have been growing, though the fleet was fully up to the challenge. Now then, let me introduce everyone. You don't know how long I've been waiting. Toma, these two... Oh, no need for introductions. Their reputation precedes them. It seems even the stormy seas can't keep rumors of these outlanders' sterling deeds at bay. Toma's resided on Rito for quite some time. If you run into any problem... Good. Then if it's all settled, I'll be going. I wouldn't want to be caught with my sails down here. I do have a wanted fugitive on board after all. Oh, right. Kazuha. Until next time, traveler. Remember to give it your all, no matter what perilous storms you may encounter. เราโชว์ความมั่นใจไปก่อนครับวันนี้ Now then, first things first. We need to go get you registered at the border checkpoint. Okay. Paimon thought we were supposed to be keeping things on the down low. Are we just gonna... Don't underestimate the reaches of the Sakoku decree. You wouldn't be able... So we have to play by the rules, even if we're kind of bending them. ฉันนั้นแล้วผมกลับไปคุยได้ไหมครับโอ้ตายละเหลือต้อง2 คนน่ะผมต้องคุยใหม่เหรอผมแค่จะคุยกล่องเห็นไหมมันมีจุดวาร์ปแล้วเดี๋ยวไหนเควสนั้นก็ใกล้เสร็จแล้วขอกลับไปคุยก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาที่นี่ใหม่รอบนึงใช่ขอคุยตรงเรือให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นเรือใหม่ถ้าเลย You can't run. โอเคแล้วก็รอเต็มหน้าก่อนเพื่อนๆได้นะครับทำไมดูมันมืดอ๋อน่าใกล้ตอนกลางคืนแล้วปะแต่แบบมีหมอกจริงด้วยเฮ้ยคนนานามิต้องหิวข้าวคนต้องหาอะไรกินแล้วก็ใครทำให้คนนานามิหิวข้าวบอกผมมาแล้วผมไปจัดการให้ใครทำร้ายคนนานามิกันให้หิวข้าวตอนนี้ช่างโหดร้ายจริงๆมันมาที่เรือได้ปะอะไรอ่ะตั้งอะไรเอาเนื้อด้านนะอันนี้คือยังมีอีกเหรออ๋อแค่นำไม่ต้องกลับไปที่เรือใช่ปะอ๋อคนนั้นไม่ใครนะขนาดคนนั้นยังไม่รู้เลยอ่ะโหดร้ายมากใจร้ายจริงๆเขี้ยมกดปุ่มซะกดปุ่มซ้ำในเกินกว่านิ้วชี้เลยเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วใช่ปะเดี๋ยว
อ๋อกลับไปที่เรืออีกแล้วนั่นนี่ครับเพียงแพ้ก่อนโอเคฮึบเฮ้ยไม่มีทางที่จะจบเร็วช้าเลยตรงนี้เสร็จก็ทำเควสหลักในเรื่องต่อไปจำน้ำทำไมเราต้องเป็นคนส่งของให้ครับเนี่ยเดินอ้อมโลกโอเคยังไม่เปิดอีกเหรอตายละอย่าเพิ่มนะอย่าให้ไปไหนเพิ่มนะตึ๊บ โอเคเย้แล้วก็ไปเวลากันต่อเลยทุกคนข้อแรกต้องเปิดแผนที่ก่อนปะอะไรเงี้ยเก็บก่อนอันนี้อะไรอะลาเวนเดอร์เมลอนมีอะไรให้เก็บไหมไปกันนี่ขอไปเปิดจุดกันได้ปะไม่ชอบเลยเป็นขอไปเปิดจุดก่อนอ๋อโอเคปึ๊บเรียบร้อยเสียงอะไรอ่ะเสียงตุ้มโอ้ไม่เก็บได้เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันเปิดจุดโซปันไม่เหมือนไรเดนเลยอะเมื่อกี้เราผ่านอ๋อนี่ไงเจอละยิงด้วยจะขึ้นไงวะอย่างแรกคือขึ้นไงขึ้นไงวะขึ้นไงจะบอกว่าต้องแบบบินจากตรงนู้นตรงภูเขาเหรอตาละผมฝากไว้ก่อนเดี๋ยวก็ไม่
บินเลยบินนี่คือบินจากเขาแล้วเพราะผมไม่มีตัวแบบพวกต่อกระแพงหรือไม่ก็ตัวลอยได้ขอไว้ก่อนจริงเวลาอยู่ไหนเอ่ยHello? Please state your name, identity, and the purpose of your visit. Oh, except you, Toma. You must be new here. Excuse me? ปีนเสาไม่ได้นะผมดูจากเพดานเมื่อกี้มันไม่มีให้ปีนนะมันยืดมาเยอะเลยอ่ะน่าจะปีนไม่ได้ผมนะครับว่าน่าจะต้องลอยมาปะCurrently, only members of the International Trade Association are authorized to engage in the import and export of goods. Do you have your trader's permits? My apologies, but I'll have to ask you to... Here are their entry papers, for your kind perusal. What? Take your time. No rush or anything. I just wanted to see what you'd say. Sorry about that. I see. Okay. Your papers are all in order. Welcome to retail. So, where do we go next? เช็คแป๊บ The Outlander Affairs Agency. อ๋อ They only check entry permits here. If you want to โอ remain เค on ผม retail, there's a process ผม you รู้ have วิ to ธี go through วิธี with คือ them. ละจากการดูแผนที่ในเว็บก็คือไปต้นไม้ที่สูงที่สุดอะที่มันอยู่ใกล้ๆตรงที่จุดเปิดเหมือนกันเปิดแผนที่ Let's แล้ว not ค่อย forget ล่อนไป that to everyday folk as the words not even on retail, where they've เดี๋ยวเรา established ค่อย an ไป outsider เอา settlement. ที่หลังก็ได้ Now, most of the current rules were put in ไป place. ไหนแล้วก็ต้องเอาให้ได้ครับเราจะปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ The Kanjo Commission? เห็นใน Yes, ภาพเขา one ให้เป็น branch ต้ of น the นี้ Tri Commission of Inazuma, responsible for growing and managing the nation's wealth. ปึ๊บ You ถูก really ปะ haven't heard of it before? ถึงปะต้องถึงแหละเดี๋ยวเรียกพี่เหรอไปก่อนเรียบร้อยสตรีมถึงไหนเหรอ นี่โมงแล้ว2 ทุ่มอันนี้สตรีมไปกี่ชั่วโมงแล้วนะ3 ชั่วโมงแล้วเหรอเมื่อวาน2 ชั่วโมงเองวันนี้3 ชั่วโมงแล้ว3 ทุ่มปะ เนี่ย3 ทุ่มนะ3 ทุ่มถ้าหน้านี้ผมว่าคุณ You've completed the คุณ entry นามีคงแบบ procedures, ไม่ทำอย่าง yes? อื่นได้เลยอะ And now you ไล want ฟ์เสร็จ to ปุ๊บแล้ว apply ก็ไป for นอน res- เตรียมสอบพรุ่งนี้ Okay, the processing fee will be 2 million mora. 2 million? For a processing fee? Are you serious? That's right. 1 million per applicant, which makes 2 million total. Don't worry. นั You บให้ can มันนับ trust คน my ไม่ได้ math. เพราะว่าเป็นอาหารฉุกเฉิน I wasn't so much questioning your math as... อะไรครับเนี่ย These เรา two here จะ are พยายาม good ให้ตัวเอง friends of ดู mine. เราไม่ได้นะ I think you'll find แต่จ on ริงๆผม one เรียก face ทุกคน you ว่าพี่นะ recognize. Mr. Toma, it's you. By way of courtesy, allow me to reduce it to 400,000 mora แค่ครึ่ total. งแค่400,000 โมล่า400,000 โมล่านี่คือนับ1 คนหรือเปล่า But as to All right then. ได้ที่พักแล้ว
seriously wrong with people such as finance around here? ไม่2 ล้านมันเหลือ600ได้มันไม่ใช่เหลือ400,000เหรอ It's not as the way some here at the agency see it. The fees are easy money, so it becomes a question of how much they can make. So when the day comes that some poor merchant from overseas with more money than sense gets stuck here and needs to apply for resident, Then they'll milk them for all they're worth. Exactly. It's at times like this that having a local friend really comes in handy. Yes, but when you're an outlander in Inazuma, far from home in this closed nation era, there's very little. The most that overseas merchants can do to look after themselves is stick together. That's how the internet. So it's a trade? Yep. And as well as advancing commercial interests. The association provides help, support, and structure for outlanders trying to. Essentially, it's an association devoted to both commercial excellence and survival skills. I see. After all, the Raiden Shogun is the most exalted and revered one in all of Inazuma. She is a deity who reigns on high, while all other life gazes up in awe. Huh. I was going to say nothing is set in stone when it comes to who you will encounter in this world. Who's to say you won't happen to run? เดี๋ยวท่านพี่อะไรครับเนี่ยโหเยอะมากกว่าเหรอแต่เห็นว่าอายุน้อยก็เรียกพี่อายุมากก็เรียกพี่ I know of a way to introduce you to the Raiden Shogun. Really? Wow, the Rito fixers. I mean, it will take all the resources I have. Connections come at a high price. You understand? Not you. In fact, I like to do things in a way that Sounds very reasonable to Paimon. You're the man in the middle, so you have to trade favors to keep everyone indebted. Why do I get the feeling you're making me out to be some sort of... Here's the situation. Recently, things seem to have gotten more difficult than ever for them, so just go and... The head of the association... ไหนให้ทำอะไรต่อไปที่อาคมนาชาติเพื่อทำความเข้าใจอ๋อมีอะไรให้เก็บแม่อันนี้ก็ใกล้3 ทุ่มแล้วแล้วอันนี้ก็ไม่โอเคนี่ว่ะใช่ถ้ากดเรื่องไปต่อนี้น่าจะนานนะหรือไม่ก็อาจจะเลยใช่เดี๋ยวผมเป็นสิทธิ์พี่แล้วคุณเป็นสิทธิ์น้องตรงไหนนะแม่ไปไกลแล้ว Don't we have a job to do? อยู่ดีก็กลายเป็นสิทธิ์พี่สิทธิ์น้องเอ้าใต้เท้าเนี่ยโอ้ปีนหลังคาเล่นอ๋อเคยอยู่ใต้เท้าเองเพื่อนเถอะตอนนี้เดี๋ยวค่อยทำเพจต่อวันพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวก่อน3 ทุ่มแบบ00 นาทีปิดไลฟ์เลย10 นาทีอะไร10 นาทีนี้ต้องคุยให้คุ้มค่าthat come from?
one's joined me on an adventure in ages. Come on, let's go. มาโอเคมาแล้วตอนนี้คือผมเปิดหน้าอะไรไม่ได้เลยในคอมผมอะแบบไม่เป็นไรผมไลฟ์ช่องเย็นๆสดตัวไหนล่ะตอนเสร็จตอนไหนเดี๋ยวผมดูเวลาไว้เผื่อผมอาจจะไลฟ์ตอนกลับมาจากสอบเสร็จก็ได้อะไรเงี้ยมา Benny's adventure team assemble ไหนก็ว่างละรอ3 ทุ่มโอ้เฮียอ่านหนังสือถ้าเราอ่านหนังสือเราจะดูปะล่ะจริงGood things come to those who don't wait around. เราไม่อ่านหนังสือไม่ได้แต่เราไม่รู้หรือเราเชื่อมั่นในความฉลาดเราต้องอ่านหรอกหรือไม่ก็ถ้าอ่านส่วนใหญ่บางคนก็เลยนะชอบอ่านตอนใกล้สอบอะเพราะว่าช่องใกล้สอบมันจำง่ายกว่าหลังสอบก่อนสอบอะเส้นผมอันเปรี้ยวสวยเราต้องอ่านว่าเอาเกรดที่ดีครับให้พ่อแม่ภูมิใจ No one's joined me on an adventure in ages. Come on, let's go. มันทำให้ฉันคลั่งไคล้และหลงรักในเธอทำได้แค่มองและยิ้มแอบคิดบางอย่างในใจใช่ปะอ่านตอนใกล้สอบอะถูกแล้วจริงผมว่าอ่านตอนใกล้สอบเหมือนกันจะเกิดอะไรหากจะชวนเธอไปที่ซึ่งขอบฟ้านั้นมีเพียงแสงลำลายแต่จะเกินไปไหมถ้าจะกุมมือเธอไว้แนบกายถ้าไม่แล้วไป นักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้อยากจะมอบให้เธอสิ่งดีตราบที่มีลมขอบคุณครับเสร็จน้อง เจอแล้วจะชักอยากจะรู้วันนี้คืนนี้ฉันขอให้เธอจำเอาไว้ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไรอารมณ์สุดท้ายเราจะไปพร้อมๆกัน Let's go find some treasure. สอบกี่วันอะ3เหรอกินก็เคยอ่านแล้วตื่นมานอกสรุปอะไรไปสอบไม่ได้ใช่เหรอไม่หมายถึงคืออ่านจนดึกแล้วก็สรุปหมายถึงแบบเผยงีบแล้วก็ไปสอบไม่ทันเหรอหรือยังไงอะโอ้อ่านอะไรอ่านฝืนตัวเองขนาดไหนน่ะอันนั้นน่ะอ่านจะสรุปได้เหรอโอ้เราขยันมากนะ Good things come to those who don't wait around.
That's what they say anyway. Knowing my luck, the opposite is probably true for me. ว่าจะมีเธออยู่กับฉันแม้วันนี้จะยังไม่มีวันนั้น Benny's Adventure Team, assemble! ก็จะฝันจะเฝ้ารอเพราะคำว่ารักจะมีให้เธอเท่านั้นในใจฉันไม่มีที่ว่างให้ใคร Let's go find some treasure. เก่งเล่าเราฉันอ่านเกินอ๋อตอนนั้นเป็นอะไรมีแบบสัญญาณไข้หวัดอะไรหรือเปล่าแบบร่างกายเหนื่อยสะสมอะไรเงี้ยอยากให้มันพรุ่งนี้เธอรับรู้และเข้าใจให้ว่ามีใครที่พำเพ้อมันอะไรคืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการถึงหน้าเธอ Good things come to those who don't wait around. That's what they say มอง anyway. ไม่เห็น Knowing my เป็น luck, the opposite is probably true ขอบ for คุณ me. ครับจันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นดังใจเธออยู่หรือเปล่าหากมันเป็นจริง Benny's Adventure Team, จะเก็บ assemble! เอาใจมาใส่ใจ Or not. โอ้เป็นแล้ววันนั้นคือไปสอบไม่ทันแล้วมีสอบซ่อมหรืออะไรไหมอะหรือคือไม่ได้คะแนนเลยอะ Wow! Where did that come from? Benny's Adventure Team, assemble! เฮ้ย Or not. เดี๋ยวนะเวลาในมือถือผมมันมัน2:59เลยแล้วเขาผม2:47เอ้ยเวลาไม่ตรงนี่นะ Ow! ต้องหน้าไปติดต่อสอบย้อนหลังเอาเอ้ยทีรอบคะแนนสอบได้เท่าเดิมไหมหรือว่าถูกหักครึ่งหนึ่งอ่ะนี่จะสอบซ่อมเท่าตัวกันเลยหักครึ่งหนึ่งนะไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นแบบผมหรือเปล่า Benny's Adventure Team, ทำไม assemble! เธอถึงสวยขนาดนี้รู้บ้างไหมมันทำให้ฉันแทบหยุดหายใจแม้ปีทำไมเธอน่ารักขนาดนี้ฉัน Let's go ต้อง find some treasure. ทำยังไงฝันถึงเธอเลยทุกทีโอ้ดีจังอะของผมนี่คือคะแนนเหลือครึ่งหนึ่งอะถึงจะสอบเต็มก็ตามอะสอบได้คะแนนเต็มก็ตามที่จริงแล้วฉันไม่ได้คิดอะไรต่อแอบเพ้อบางทีที่ไม่เธออยู่ใกล้ๆแค่อยากเป็นคนนั้นส่วนตัวฉันก็รู้ไม่มีความหมาย No ได้ one's joined me on an adventure in แต่เพ้ ages. อ Come on, เมื่อ let's ถึง go. เธอได้ไปแต่ก็รู้ว่าเป็นไปไม่ได้เอ๊ะนะเราต้องหันกล้องตัวละครโอเค หลังแอบบอกรักเธอทุกวันได้ยินฉันบ้างไหมเธออยากจะรู้ทีละเมื่อได้ยินไหมแอบคิดถึงเธอทุกวันบอกรักกันที่ได้มาแต่ฟ้าสลายก็ยอมหายไปพร้อมเธอ Baby baby ก็มารักกันได้ไหม Baby baby ก็ต้องเชื่อฉันได้ไหม
baby baby girl can you me my world ได้ไหม Good things come to baby those who baby don't girl wait เธอรู้ around. ตัวบ้าง That's ไหม what they say ว่าเธอ anyway. นั้นอยู่ใน Knowing ฝั my น luck, ของฉัน the ได้ opposite is ไป probably แค่ true บอ for ก me. รักเธอแต่ก็รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ขอบคุณครับแอบบอกรักเธอทุกวันได้ยินฉันบ้างไหมเธออยากจะรู้ที่ละเมอได้ยินไหมแอบคิดถึงเธอทุกวันว่าไงที่ได้มาถ้าหากว่าฟ้าสลายก็ยอมหายไปพร้อมเธอ Benny's adventure team พูดได้เลย assemble. แอบบอกรักเธอทุกวันได้ยินฉันบ้างไหมเธออยากจะรู้ที่ละเมอได้ยินไหมแอบคิดถึงเธอทุกวันบอกรักกันที่ได้มาแต่หากว่าฟ้าสลายก็ยอมหายไปพร้อมเธอ No one's joined me on an adventure in ages. Come on, ว่ายั let's งไง go. ผมกับไอ้นั้นพี่เต็มตัวแล้วสินะ เดตันพี่แล้วว่าไง Oh, ow! Where did that come from? คนเดินก็อะไรเนาะผมล้นอยู่ Benny's adventure team อ๋อ assemble. อันนี้ชูมือชูนิ้ว5 นิ้วใช่ปะ3 รูป 15บ๊ายบายครับบ๊ายบายเอาเล่นโอเคโชคดีครับผมพอดีไม่เจอกันใหม่ทุกคน Oh, ow! Where did that come from? บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย Benny's เป็นไร adventure team เป็นไร assemble. Or not. เจอกันในห้องนี้ฝันดีครับทุกคนบ๊ายบายรอบที่588 รอบ